Mālō, mālō, mālō muʻa ʻetau aʻusia lelei mai ʻa e hoʻatā ni. Mālō muʻa e laumālie ʻa houʻeiki pea mālō e lelei ʻa e Tonga hono kotoa pē. Tau kau fakataha atu ai pē ʻi he fakamafola hangatonu ʻo e houa ko eni. Fakamafola ko eni ʻetau Facebook, ʻa e Broadcom 87.5 Broadcasting, mei he malaʻe ko Halano. Malaʻe Halano ʻi Kolomotuʻa, ko e ʻaho ni ko e ʻaho fakahisitōlia eni ʻi he anga ko ia ʻo e ʻakapulu ʻi he ongo kalapu tupuʻa ko eni ʻe ua ʻi Tonga ni. Ko e kalapu ko ia ʻa Hihifo, pea mo e kalapu ʻa Kolomotuʻa. ʻOku fakaʻilongaʻi ʻi he ʻaho ni e kamata ʻo e feʻauhi, pea te na fakahoko fakataʻu e feʻauhi ko ia ko e ipu ʻa e pataloni. Ko e kamata eni ʻo e feʻauhi ko ia. Pea hangē pē ko e anga maheni, nau ʻuluaki tau ia naua ia ki muʻa ia ʻi he toʻu vaʻinga. ʻA ia ko ʻena tau ʻanaua ko eni ki muʻa ia he toʻu vaʻinga, ko ʻena tau ʻuluaki ia. Pea ko ʻena tau hono ua leva ʻe fakahoko ia lolotonga ʻa e toʻu vaʻinga. ʻA ia ko e timi pē ko ē ʻe mālohi tuʻo ua hokohoko, ko e timi ia te ne maʻu e ipu he taʻu ko ia. Pea kapau ʻe fai atu ʻona takitaha, te na toe ʻalu leva ki ha fokotuʻutuʻu ki ha tau hono tolu, ke tauʻi ai ʻa e ipu. Ka ko e kamata eni. ʻUluaki kamata eni ʻo e tau ko ia ʻo e ipu ʻa e pataloni, ka ko e polokalama ko ia ʻoku tuʻu, ʻe toki kick off e vaʻinga ia ʻi he 3. Ka ko e ʻuluaki tau ia ʻe fakahoko heni ko e kiʻi tau kāsete ia, ʻa ia ko ʻetau ongo timi fefine pē ia ʻa e ongo kalapu. Timi fefine toko fitu pē eni. ʻA ia ko e timi fefine toko fitu ʻa Kolomotuʻa, mo e timi fefine tautau toko fitu ko ia ʻa Hihifo. Ko kinaua ia te na kiʻi tau kāsete heni, pea ka hili ia ʻe toki fakahoko leva ʻa e polokalama, ko e polokalama ia ko hono fakaʻilongaʻi ia ʻo e feʻauhi makehe ko eni ʻoku fakahoko ko ia ʻe he ongo kalapu ko eni, ʻa Hihifo pea mo Kolomotuʻa. ʻOku ʻi ai e fakamālō lahi eni ki he faingamālie ʻo e ngaahi tokoni fakapaʻanga mo e ngaahi tokoni sponsor malava ai ʻetau fakamafola ko eni. Ko e fakamālō kia Raymond Fifita pea mo e kautaha ko ia Siʻikaeola and Spare Parts, Auto Parts, ʻo loto Kolomotuʻa. Fakamālō heni ki he ongo ʻīkale tutuku ko ʻŌtila Moala, kae pehē foki kia Mafi Vakaʻuta, Mafi Sōsisi Vakaʻuta. Ko e ongo tangata ʻīkale Kolomotuʻa tutuku ia. Fakamālō lahi atu mo e kau Kolomotuʻa ko ia ʻo ʻAositelēlia, ʻoku nau poupou mai ki heʻetau fakamafola. Fakamālō ai pē foki heni kia Semisi Sika pea mo e kautaha e Five Star Group of Companies and Finances, ko e tokoni mo e poupou ki he talēniti ko ia ʻetau toʻutupu. Pea pehē fakamālō ki he Puleʻanga ʻAositelēlia, koeʻuhi pē ko e poupou ki he talēniti e vaʻinga sipoti ʻetau fānau. Fakamālō kia Tisivete pea mo e Matalupe ʻi Maile Taha pea mo Kolomotuʻa. Ko e poupou mai, pehē foki ki he Hōtele Nukuʻalofa and Bar, ko e kaungāʻapi fafale foki ia 87.5 FM ʻi loto Kolomotuʻa. Pea ko e poupou ai pē ki he timi ko ia ʻa Kolomotuʻa ʻi he vaʻinga makehe ko ia ʻo e ʻaho ni. Hangē pē ko ʻemau meʻa mai ki ai, ko e vaʻinga ena ʻoku ʻi loto he taimi ni, ko e vaʻinga ia ʻa e ongo timi toko fitu fefine ʻa Hihifo pea mo Kolomotuʻa ʻi he taimi ni. Hihifo ena ʻoku nau tui pē honau teunga ʻuliʻuli mo e hinehina, Kolomotuʻa ko honau teunga kulokula mo e hinehina. ʻEtau vaʻinga ia ʻi he taimi ni. Kei tauʻaki halakai pē vaʻinga he taimi ni. ʻA ia ko e ongo timi ʻoku nau ʻi loto. ʻI ai foki e fānau ʻi heni, ʻi he ongo timi ko eni, naʻa nau toki foki mai mei heʻetau timi ko e Penina Pasifika. Hangē ko e finemui ko ena ʻoku lele he taimi ni, ʻa ʻAnangahe, kau ia he timi ko ia he fānau Tonga naʻe ʻi he Penina Pasifika. Ka ko eni ʻoku nau foki mai ki he vaʻinga ko eni. Tautea e fakamaau ʻa Kolomotuʻa. Ko e tepiʻi mai ko ena ʻoku haʻu ia pea mo kau tuiaki, ē. Haʻu ai pē ki he tafaʻaki ko eni ko Pauline Vailanu, toʻo e pulu ki mui. Ko ena ʻoku ne toʻo atu. Pulu ʻa Hihifo he taimi ni. Paasi atu ʻe ki tuʻa ʻe Lesieli. ʻAlu he taimi ni ʻoku ʻia ʻEseta. ʻAlu ki tuʻa. ʻAlu ai pē ki tuʻa. Ko Palolo, Palolo Fotu. ʻAlu ai pē ki he laini tataʻo. ʻo Tataʻo. Ē, ko e fuofua ʻa Tataʻo ia ʻi he vaʻinga ni. E timi ko ia ʻa Hihifo. ʻA ia kuo fokotuʻu e kai ko e nima, ʻakahi ʻo hū, ʻalu ko e fitu. Fitu ʻa Hihifo, kae kei noa pē Kolomotuʻa. Foʻi tataʻo mālie ko ia ʻa Hihifo. Loto kolo tonu e foʻi tataʻo ko ia ko Palolo Fotu. Laine halfway e kick off mei ai ʻa Hihifo. Hano tolopu māʻolunga atu ʻe Pauline. Kau fōueti eni ʻa Kolomotuʻa eni ʻoku foki mai mo e pulu. Tuku hifo ki lalo. Kolomotuʻa, ʻalu lele pulu taimi ni pea mo Taufa. ʻO ʻAna Taufa. Foki mai ki loto. ʻAlu atu ki ai e kau lele pulu ko ena ʻa Kolomotuʻa, ko ia ʻa ʻAlamoti, Jasmine ʻAlamoti. Ē, kei maʻu pē, toʻo e pulu ka kuo pehē fakamaau naʻe ʻikai ke knock on ai. ʻIkai ke knock on ai ʻa Kolomotuʻa, meia Melekei. Toe foki mai ki he sikalamu ʻa Hihifo. Tautau toko fitu pē eni, hana taki miniti ʻe 7 pē, pe taki miniti ʻe 10. ʻA e vaʻinga ko eni, ka ko e kiʻi faofao pē. Hangē pē ha kiʻi fakamelomelo pē ko e tau kāsete ki he tau lahi ʻa e ongo timi tangata. Tautau toko 15 ia. ʻI he fakakaukau kuo fakatoka mei he ongo kōmiti ʻa e ongo kalapu ni. Tautea he fakamaau ʻa Kolomotuʻa, ko e ʻikai ke hū tonu he sikalamu. Tepi atu pē ia he haafe ko ena ʻa Hihifo, Pauline. Pehē fakamaau toe knock on pē ʻa Kolomotuʻa. Ko e pulu, pulu ia ʻa Hihifo. Pulu ia ʻa Hihifo, pulu ia ʻa Pauline. Ē, sokaʻi e pulu ʻe ʻAna. ʻAna, ʻalu atu, nau taufetuli he taimi ni, taufetuli ki he laini tataʻo, na tō fakataha atu ki he laini tataʻo. Ko e hā e lau ʻa e fakamaau mo hono ongo tokoni, ʻio, ko e tataʻo ia. Tataʻo ai ʻa Kolomotuʻa. Tataʻo ko ia naʻe fai ʻe ʻAnangahe maʻa Kolomotuʻa, toe ʻaka. ʻA ia ʻoku ʻalu hake ʻa Kolomotuʻa he taimi ni ʻo 5 ki he 7 ʻa Hihifo. Toe ʻa e ʻaka. ʻIkai ke hū e ʻaka ia, ko e kai ʻoku 7 ki he 5. 7 ʻa Hihifo, 5 ʻa Kolomotuʻa. Foki mai ki he laini halfway e drop kick off ʻa Kolomotuʻa. Tolopu atu e tafaʻaki kick ʻe Taufa. ʻE maʻu lelei, toʻo mai ai ʻe Tonga Tuiaki. Hangatonu mai he taimi ni ʻa Tonga. Kei feinga ke saiti mai. Ka kuo tuku hifo ia ki lalo ʻe Lino. Kae kehe, haʻu e lako he taimi ni ʻa Hihifo he taimi ni. Palolo. Paasi mai ki tuʻa. Toe pē ʻene kapakau mei he tafaʻaki ko eni, taliʻi ai ʻa Leseli. Ko e kapakau ena ʻe ua ʻoku toe. Ko Kei, ka kuo ifi e fakamaau ia, tauteaʻi ʻa Kolomotuʻa ko e tēkolo ki muʻa. Pe ko e tali tōmui. Tepi atu ai pē ia ʻe Leseli, manupuna, Hihifo. Paasi mai ki loto kia Palolo, Palolo. Toe hangatonu ai pē ʻa Palolo ki heʻene tataʻo hono ua ia. ʻi he tau ni, konga ʻuluaki pē eni. Toe tataʻo ai ʻa Hihifo ia, ʻalu hake kai ʻo 12, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻAka ʻe fai pē ʻe Courtney Afeaki. ʻIkai ke hū e ʻaka ko ia, ko e ʻalu hake kai ʻo 12. Ko e ifi mai e taimi ko e mālōlō ia. Ko e 12 ki he 5. 12 ki he 5 ʻa e kai ko e mālōlō ia. ʻI he tau kāsete ko ia ʻo e ʻaho ni ko e tautau toko fitu pē foki eni. Ka ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi ai pē foki. Ko e fakamālō lahi kia Vanessa Heletā mo e Talita Project. Koeʻuhi foki ko ʻetau vaʻinga eni ʻetau fānau fefine, poupou ʻaupito maʻu pē ʻa e Talita Project ki he vaʻinga ko ʻetau fānau fefine mo e fakamanatu mai pē ki heʻetau fānau tangata ke ʻoua muʻa ʻe holutamaki ki heʻetau fānau fefine. Raymond Fifita pea mo e Siʻi Kaeola, tatau pē he supamāketi mo e spare parts, mo e auto parts ʻi loto Kolomotuʻa. Ko e kaungāʻapi ʻo Halano heni ʻa e Siʻi Kaeola Auto Parts. ʻOtila pea mo Mafi, Mafi Vakaʻuta, Mafi Sōsisi, mo ʻOtila Moala, Kolomotuʻa ko e ongo tama ʻīkale tutuku eni ʻa Kolomotuʻa. Na kau fakataha mai mo e kau poupou ʻa Kolomotuʻa ko ena mei ʻAositelēlia. Mālō e poupou. Ko Mafi ʻoku ʻi heni pē ia. Ko ʻOtila ʻoku ʻi ʻAositelēlia. Mālō, mālō e poupou. Sēmisi Sika mo e Five Star Group of Companies and Finances. Mālō e tokoni mo e poupou ki he talēniti ʻetau vaʻinga ʻetau toʻutupu. Fakamālō foki eni ki he Puleʻanga ʻAositelēlia pea mo e poupou ki he sipoti mo e talēniti ʻetau fānau. Kia Tisivete pea mo e Matalupe, falekoloa Matalupe ʻi Mailetaha mo Kolomotuʻa. Kae pehē foki ki he kaungāʻapi fafale ko ia 87.5 FM. Ko e Hōtele Nukuʻalofa. ʻIo, ko e Hōtele Nukuʻalofa ia. Te tuʻu pē mei he faletolo ʻo e 87.5 ʻo fakalea atu ki he loto fale ʻo e Hōtele Nukuʻalofa. Mālō. Kick off ʻa Kolomotuʻa. Ko ʻAna. Tolopu māʻolunga atu ʻe ʻAna ki he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻUnuʻunu foki ai. Toʻo mai e kapakau ko ia ʻa Mele Fotu. Kātaki. ʻIo. Haʻu ai pē ki he tafaʻaki ko eni. Paasi mai kae aʻu mai ki he kapakau ko eni toe tafoki ki ai ʻa Tonga. Ka kuo vave ʻaupito hono tēkolo ki tuʻa. Sokaʻi mai pē ki loto. Puke pulu. ʻOku ʻikai e tautea. ʻIo, mahalo pē ʻai e laine ʻauti. Laine ʻauti ko eni he veʻe laine halfway pē eni. Tafaʻaki laine ʻauti fakahihifo ko eni. Pulu ia ʻa Hihifo. Ko Lesieli. Toʻo lelei foki pē ia he laine ʻauti ko ena ʻa Hihifo ʻe Pauline. ʻAlu atu, laku e taimi ni ki tuʻa. Laku, hū hangatonu atu ʻa Courtney. Toe foki hake pē kia Tonga. Kei Hihifo pē he taimi ni. ʻIkai ke Harold, kae ʻalu pē he tēkolo. Tonga Tuiaki, na fetaulaki ai ki ai pea mo ʻAna. Taufa, tēkolo ki lalo. Tukuange mai pulu ki tuʻa ʻe Hihifo. Haʻu he taimi ni mo Lesi, ʻalu, ʻalu. Toe kiʻi saiti ki loto ʻa Lesieli, ʻalu ʻa ko, ka kuo tēkoloʻi ai. Hangē te au ko Britney. Britney, ko Britney Tuiaki. ʻI ai knock on, ē? Tuʻu e kai he taimi ni, ʻoku Hihifo, Hihifo ʻoku 12, 5 Kolomotuʻa ko e konga hono ua eni. Pulu ʻa Kolomotuʻa ko ʻAnangahe. Lī ki loto, takai ki tuʻa ko ia ʻene sikalamu. ʻAlu ki heʻene tautoa kei, ʻalu ai ki tuʻa. Feinga ke nau toe takai ki he paasi ka kuo vave ʻaupito e tau hoa ʻa Hihifo. Ko e lalo kolo pē ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni, mo e knock on ʻa Kolomotuʻa. Faingamālie leva Hihifo ai ʻi he mita ʻe 5 ki he loto kolo, ʻe haʻanau sikalamu ai. Sikalamu ʻa Hihifo, loto kolo tonu eni. Tuku mai ki tuʻa, Tonga, afe atu ki loto, taliʻi mai toko ua. Laini tataʻo pē naʻa kuo veʻe pou ʻohokai ko eni ʻa Hihifo, toʻo atu ai ʻe Mele. ʻE ʻalu atu ai pē ʻa ʻEseta ki he loto kolo, tuku hifo ai ki lalo. Toe toʻo, takai ki tafaʻaki ko Britney, aʻu pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Britney Tuiaki. Toe aʻu ai ki he timi ko ia ʻa Hihifo ki he laini tataʻo. Unu hake kai he taimi ni ʻo 17. ʻIkai ke lau ki ai ʻe ʻAka. ʻAkahi ʻo hū. ʻAlu hake kai ia ʻo 19. ʻAlu hake kai ʻo 19 ki he 5. 19 Hihifo, 5 Kolomotuʻa. Konga hono ua eni ʻoku tau aʻu mai ki he kuata fakaʻosi e konga hono ua, tātāʻi e taimi he tau ko eni. Te ʻosi e vaʻinga ko eni, pea toki fai leva ʻa e tau polokalama ko ia, ko hono fakaʻilongaʻi ko ē ʻo e vaʻinga fakahisitōlia ko eni ʻoku fai he ongo kalapu ni. Tolopu atu ʻa Britney, ʻalu atu. Toʻo hifo ia ʻe Kei. Mono mai ki mui. ʻOsi kia ʻAna Taufa, toe mono pē kia Kei. ʻAlu, takai mai pea mo ʻAna, ngahe. Kolomotuʻa he taimi ni ʻoku ʻi ai e vaʻinga, ʻoku nau puke pulu ka ko e tautea ʻe fakamaau ai ʻa Kolomotuʻa ko e puke pulu he tēkolo. Tepiʻi atu ai pē ia ʻe Britney, ʻalu atu. Laku ki tuʻa, laku, ʻalu aʻu ki heʻene kapakau ki tuʻa kuo ʻosi ʻasi hake mei ai ʻa ʻEseta Vuki. Hangatonu mai pē ʻEseta ke ofi mai ki he laini tataʻo. ʻO toe tataʻo ai ʻa Hihifo ia. ʻAlu hake ʻa e kai he taimi ni ʻo 24. ʻAlu hake 24 ki he 5. ʻAka, toe ʻAka. ʻIkai ke hū e ʻAka, Courtney. ʻA ia ʻoku ʻalu hake pē kai ʻo 24. 24 Hihifo, 5 ʻa Kolomotuʻa. Tātāʻi pē ʻa e konga hono ua he taimi ni. Pauline. Tolopu māʻolunga mai, haʻu. Hapo lele atu pē ʻAna. Kei. Lele mai, lele mai taimi ni. Toki taliʻi atu ki lalo. Lele. Toʻo lelei atu pē pulu ia ai ʻe Tonga Tuiaki. Leleʻi atu kae taufetuli atu e tauhoa ko ē ʻa Kolomotuʻa. Toe paasi mai kia Lesieli kae homo e pulu ia ʻo knock on. Toʻo mai ai ʻe Kolomotuʻa. Haʻu pea mo Jasmine ʻAlamoti. Knock on ai ʻa ʻAna Ngahe ia kae ʻikai ke ne hanga tepiʻi fakalelei e pulu. Ko e toe mole faingamālie ʻa Kolomotuʻa. Kae sikalamo ʻa Hihifo ia. Sikalamo ʻa Hihifo. Pulu ia ʻa Lesieli. Lī ki loto, takai ki tuʻa ko e pulu. Haʻu ki tuʻa. ʻAlu atu he taimi ni pea mo Pauline. ʻAlu atu, ʻalu atu. ʻAlu atu, paasi hake ki tuʻa kuo ʻosi faingamālie ʻaupito pē ʻa Courtney Afeaki. Toe aʻu ai ki he laini tataʻo. Toe tānaki atu ki ai foʻi nima ki ai ʻo 29. 29 ki he 5. Ko e tuʻu ia e kai. Ko e lava ai pē. Hū mo e hala ʻaka ko eni ʻa Tonga Tuiaki. Fai ʻaki ai pē ia. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko e ʻalu hake pē kai ʻo 29 ki he 5, ē. Tau kasete ia ʻaho ni. 29 ʻa e Hihifo, kae 5 ʻa Kolomotuʻa. Tautau toko fitu ia. Ko e kiʻi tau kasete faofao pē. Ko ʻEva Mafi ʻoku ne tokangaʻi mai ʻetau MC mei he tafaʻaki ko ia ʻo e tēniti e kau fakaafe, ka ʻi he taimi tatau ko e polokalama ʻe fakahoko mei ai, ʻe tau kolosi ki ai ke vakai e polokalama, ʻa e polokalama fakaʻilongaʻi e fakaava ʻo e kātoanga ni, ka ʻoku kei fakaaʻu atu pē fakamālō kia Vanessa Heletā pea mo e Talita Project, ko e fakamanatu atu pē ki heʻetau fānau tangata, ʻoua ʻe holutamaki ki heʻetau fānau fefine. Kia Raymond Fifita pea mo e kautaha Siʻi Kaeola Spare Parts pea mo e Auto Parts ʻi loto Kolomotuʻa. Kia ʻOtila Moala mei Kolomotuʻa, ka ʻoku nofo ʻi ʻAositelēlia, pehē foki kia Mafi Sōsisi Vakaʻuta, pea ko e ongo tangata ʻIkale tutuku ia, mālō e tokoni. Fakamālō foki kia Semisi Sika pea mo e Five Star Group of Companies, mo e Finance, nau tokoni maʻu pē, pea mo poupou ʻi he talēniti ʻetau toʻutupu mo e vaʻinga. Fakamālō atu ai pē ʻi he Puleʻanga ʻAositelēlia e poupou ki he sipoti mo e talēniti ʻetau fānau. Pehē foki kia Tisivete pea mo e Matalupe Store ʻi Kolomotuʻa pea mo Maile Taha. Pea pehē foki ki he kaumeʻa, kaungāʻapi fafale 87.5, ko e Hōtele Nukuʻalofa. Fakamālō atu e poupou. Mālō e tokoni. Pea ʻoku hangē ko e lau, teʻeki ke kamata e vaʻinga tau lahi, kei ʻatā pē. Pea ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fie afe mai ki heʻetau sponsor, faingamālie pē. Ka ko e hangē ha miniti mei heni, te tau kiʻi ʻunu ki heʻetau polokalama fakaava. Polokalama fakaava ki loto. ʻE toki fakakakato atu pē mei ai ʻa hono ui atu ʻetau ongo timi mei he tēniti, mei he lisi ko ia ʻoku ʻi he tēniti. Ka ʻi he taimi tatau pē ʻoku ʻi ai pē foki e ngaahi lisi ia kuo tuku mai mei he ngaahi kalapu, ke fai pē ha fakaofiofi atu ai pē ai ʻo e timi ko ia ʻoku vaʻinga ʻi he ʻaho ni. Ko e timi ʻa Kolomotuʻa ʻoku vaʻinga he ʻaho ni, ʻoku matatolu ai ʻa Sione Ngauamo pea mo ʻOto Fehoko, huka leva Solomone ʻAniseko. Ko e ongo hū ua, kapiteni ko Vutulongo Puloka, pea mo Penisimani Pifeleti. Ko e kau foueti taka, fika 6 ʻa Kulisi Tuʻitavuki, fika 7 ʻa Sefo Sakalia, pea fika 8 leva Mōsese ʻAho. Haafe pea Leveni Huʻavi, ko e fesi ko Tilitili Puloka, sekeni ʻa Lampeti Havea Junior, ko e tokoni kapiteni ia, senitā Justin Vailala, pea ko e ongo kapakau ko Moala Tuʻa, pea mo Stanley Tei. Sea tali lavea leva, ʻoku ʻi ai ʻa Salesi Polo, ko Joe Masi, Joe Naiseluvati. Sione ʻOfa Tonga, Sēkope Tuʻa, Raymond Moala, ko Ni Savieti, pea mo Jordan Vailala. Faiako ʻa Kolomotuʻa ko Kulusi Fielea. ʻI ai e kau trainer ai ko Nāsili Likiliki, ko Sate Kika, Taliai Taufa, ko Falemaka Fihaki, Mafi Vakaʻuta, pea mo ʻAleki Taka. Ko e pule ko e timi ʻa e ʻIkale Kolomotuʻa ko Setefano Fifita. Kōmiti ena pea mo e ongo kalapu nau ʻi he tēniti. Ko e fakalāngilangi foki he kātoanga ni, ko e ʻEiki Nōpele Vaea. Mou meʻa mai pē ki heʻetau fakamafola. Mou lolotonga meʻa mai pē ki heʻetau fakamafola. Hangatonu atu ko eni heʻetau Facebook ʻa e polokalama pea mo e kātoanga ʻoku tau kau fakataha ʻi heni ʻi he malaʻe ʻo Halaano. meʻa heni ʻa Vaea, pehē foki kia Tevita Brock, mo e kau fai fatongia ʻi he ongo kalapu ni, ko e fakalangilangi foki ʻa ʻEiki Nōpele Vaea. Pea ʻi he taimi tatau pē foki, ʻoku ʻi heni e kau poupou mei he ongo timi, pea mo e kau manako ʻo e ʻakapulu pē, ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. Kae kehe ko e taimi ni ʻoku kei tatali pē ke kamata ʻa e polokalama ʻo e houa ni. Ka ʻoku ʻosi mahino pē ʻa e ongo timi kuo na teuteu he taimi ni mei tuʻa pē. Teuteu ki loto. ʻA ia ko ena tau lave ki ai ʻanenai e timi ko ia ʻa Kolomotuʻa ʻoku vaʻinga ko ia ʻi he ʻaho ni. Mahino pē vakai ki he ongo timi ʻoku huluni holo pē ai e kau taukei ʻi he ongo timi fakatouʻosi. E kau tangata ʻoku nau tataki mai ʻa e ongo timi ni mei he tafaʻaki kotoa pē ʻoku tau fononga. Ka ko e kātoanga fakahisitōlia foki eni, ko hono toki fuofua fanauʻi eni ʻo e fakakaukau ke hoko ʻo moʻoni. He naʻe fai pē ngaahi talanoa he ngaahi taʻu lahi. Pea mahino pē ko e ongo kalapu tupuʻa eni, fuoloa taha ʻi he fonua ni, ʻa e kau e ongo kalapu ko eni he fuoloa taha ʻi he ʻakapulu hotau fonua ni. Ka ko e faingamālie fai hono talatalanoaʻi, pea mo hono fakahoko e fakakaukau ko eni ʻi he vaʻingaʻi ko ia ipu pataloni. Naʻe ʻi ai pē fakakaukau ke fakahingoa e ipu ki he timi ko ē, ko e timi pē ko ē ʻe mālohi, pe te ne maʻu e feʻauhi, te nau fakahingoa ʻe nautolu e ipu ki he taʻu ʻe taha. Pea toki challenge leva ʻe he kalapu ʻe taha ʻi he taʻu ko ē hoko. Kapau te nau mālohi, ʻe ʻai ʻe nautolu e hingoa. Ka naʻe iku pē talanoa, koeʻuhi ko e ongo tamaiki, ko e tama pilinisi ko Ata, ko e pataloni ʻa Hihifo, pehē foki e taʻahine pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho, ko e pataloni ʻa Kolomotuʻa. Pea aofangatuku pē ʻa e talanoa ko ia ʻa e ongo kōmiti, ko e ipu ʻa e pataloni, ko e ongo pataloni, ko e ongo Fale ʻAlo ia. Pea ʻe ʻai leva pē ko e ipu pē ʻa e pataloni ke na feʻauhi ki ai ʻi he taʻu kotoa pē. Timi ʻa Hihifo ʻoku vaʻinga ʻi he ʻaho ni ko e ongo matatolu ko Sione Tutone mo Malakai Palanite, huka ʻa Fifita Vaiangina. Ko e ongo hū ua, kapiteni ko Motuʻa Puaka. Fika nima leva Justin Palanite, ko e ongo breakaway, ono ʻa Veni Tutone pea fika fitu ʻa Seli Lātū, ko e tokoni kapiteni ʻe taha. Fika valu ʻa Tolutaʻu Lamelangi, pea hafe leva Raymond Manupuna ko e tokoni kapiteni ʻe taha. Fesi ʻa Paea Vakameilalo, sekeni ʻa Niko, senitā Peni Hifo, pea ongo kapakau ko Lolomana ʻIalomu, pea mo Sitani. Leʻo kolo leva ʻa Livai Piukana. ʻI he sea tali lavea ʻoku ʻi ai ʻa Piuleini Fifita, ko Kanavale Sekona, Sinaipa Langi, Kofiki Kapetā, Uikelotu Afeaki, Jasper Ongo, Tevita Manumanu, pea mo Sione Vaioleti. Ko e timi ia ʻa Hihifo ʻoku nau vaʻinga ko ē ʻi he ʻaho ni fakatatau ki he lisi ko eni kuo tuku mai pē mei he kalapu ko ia ʻa Hihifo. Kae kehe, ko e fetongi ongo timi ko hona falani vaʻinga, teuteu ke hū mai ki loto ki he fakafeʻiloaki ongo timi, pea mo hono fakaava ʻo e polokalama pe ko e kātoanga ko eni ʻoku tau ʻi heni ai ʻi he malaʻe ʻo Halano. ʻI he hoʻatā ni malumalu lelei ʻaupito pē ʻa Halano. Hangē pē ʻoku mou meaʻi ko e anga pē tuʻa e malaʻe eni. Ko e hangē pē ko e tuʻu ko ia ʻa Teufaiva. Mau vakai atu mei he tafaʻaki fakahihifo, tuʻu e malaʻe, pea mo e tafaʻaki fakahahake ʻa e vaʻinga ko ia ʻo e ʻaho ni. Pea tau ʻai ʻoku tafaʻaki fakatokelau pē ki he tafaʻaki ko ē ki tahi, tafaʻaki fakatonga pē ki he tafaʻaki ki ʻuta. ʻA ia ko e tafaʻaki fakatokelau ʻoku ʻi ai ko ē ʻa e Siʻi Kaeola, pea mo e holo ʻo Melesi ʻUluakitapu. Ko e tafaʻaki fakatonga ʻoku ʻi ai ko eni ʻa e Jim Sunia Mafileʻo, pea ko e tafaʻaki ia ki ʻuta. Anga ko e tuʻu ʻa Halano, pea ʻoku hangē pē ko e tuʻu ko ia ʻa e malaʻe ko Teufaiva, te tau fakaofiofi atu ai pē ai. Kapiteni eni ʻa Hihifo, ʻe hū mai ki loto ʻo Motuʻa Puaka. Kapiteni ʻa Hihifo. Taki mai e timi ko eni ʻa Hihifo. Hangē ko ena ʻoku lave ki ai, ʻanenai ange, kau ongo timi ko eni ʻoku na ʻosi alāanga naua ia pea mo hona feangainga ʻi he vaʻinga, he toʻu vaʻinga kotoa pē. Ka ʻoku kiʻi makehe foki ʻena tau ko eni, he ʻoku ʻi ai ʻa hono kaveinga ia ʻoʻona. Ko ʻena tau ʻanaua ipu e pataloni, ko ʻena feʻauhi pē ia ʻanaua pē ʻa e ongo kalapu pē ko eni ʻe ua ko eni. Atu e fakahokohoko e polokalama, ke teuteu ke kamata ʻo e tauʻi ʻo e ipu ʻa e pataloni, ko e fuofua taimi ia ke fakaʻilonga ai ʻe he ongo timi ni. Ko ia ʻoku ou kole ai ki he faifekau tokoni ko ia vahenga, ke ne fai muʻa haʻatau lotu ke kamata ʻaki ʻa e polokalama ko eni, pea te u kole ai ki he sea ko ia e kalapu ʻakapulu ʻa Kolomotuʻa, ke ne fai e lea talitali. Pea ka hili ia, pea ʻe fakafeʻiloaki leva e ongo timi. Tau kamata pē mei Hihifo, ʻe haʻu pē e kapiteni ʻo fakafeʻiloaki mai ʻene timi ki he fakalāngilangi kia Lotu Vaea. Pea ʻe pehē pē pea mo Kolomotuʻa, toki fakaʻosi ki he kau fakamaau, pea tau toki hoko atu leva ki loto malaʻe. Leveleva e malanga kau tatau atu. Mālō. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi atu ʻi he hala fononga kuo ke taki mai ʻaki kimautolu ʻo mau aʻusia e kamataʻanga ʻo e kātoanga naʻe kotofa ʻe fai ʻa hono talaki. ʻOku meʻa mai e ʻEiki Minisitā Mālōlō, meʻa he fofonga Tongatapu ʻUluaki ki Fale Alea Tonga. Meʻa mai ʻa houʻeiki, pea pehē ki haʻa matāpule, ʻemau kau fatā pea mo e ongo kōmiti, fānau vaʻinga pea pehē ki he kāinga hono kotoa pē. Pea ko ʻemau fakamoʻoni kotoa pē ia, ko e ʻAfiona ko e kapiteni koe ki he kāinga faifolau. Mau tāimālie he ʻaho ni, pea mo hono koloa. Ko e kei mānava hoʻo folofola ʻi Tonga. Pea ke folofola mai he ʻaho ni, ko homau monūʻiaʻanga pē, ko e ʻikai ke lauhia mai ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu. Fakatonua ʻa e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ni. Maʻu ʻemau ʻaho. Tokalingolingo ʻa e melino pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona ʻi he hoʻatā fakakoloa ko eni. Toe ongona ai ʻa e afo naʻe mole. Pea kuo toe fanguna mai ʻa e ngaahi māfana pea mo e ngaahi poupou kotoa pē naʻe fai ki he maʻimoa. Tuku tauhi ia he ongo kolo ʻeiki ni. Kei fatakau pea matala, manongi pea ʻalaha ʻa e ngaahi kakala tupua ʻo e kolo ni, ke mau kau fakataha mo e fakafofonga fakalangilangi ʻo e ʻaho ni ʻo e kātoanga ko eni, ke mau talia ʻa e ngaahi fatongia kuo tuʻutuʻuni pea mo e ʻaho ni. Lakanga pea mo e kamataʻanga ʻo e kātoanga fakahisitōlia ko eni. Mau fakaafeʻi ho Laumālie ke ke hāʻele mai ke tau kātoanga pea mo e ʻAfiona. Toka hē ho Laumālie ke tuku ke mau laka atu ai. Fakatonua e fatongia ʻo e ʻaho ni. Tāpuaki mai e fakalangilangi ʻo e ʻaho ni. Tuku ke toloto monūʻia ai ʻa e tāpuaki ʻa e ʻAfiona ʻi he ongo kōmiti pea mo kimautolu hono kotoa pē. Ko e fakatapui mai e kapiteni, ongo kapiteni pea pehē ki he ongo timi vaʻinga ʻo e ʻaho ni. Langilangiʻia e ʻAfiona ʻi he fakaongo fatongia te mau fai he ʻaho ni. Muimui atu ʻa kimautolu ke fakatapui ʻi he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko ia pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga ni. Fakatapu mo e kelekele ʻeiki ʻo Haʻa Maʻafu. ʻA e ʻapi ni kuo fakahuafa ko e malaʻe vaʻinga Hala Ono. ʻA e ongo fale kuo tuʻu māhanga, Sunia Mafileʻo mo Mele Siuʻilikutapu. Fakatapu atu Lord Vaea, ʻUhi mo Kauʻātoa, pea mo Pāhulu. Tangataʻeiki faifekau, kae talangata muʻa ʻiate au ke fai ʻa e fakahohaʻa ʻi hoku fatongia ko e sea ʻo e kalapu ʻakapulu ʻa Kolomotuʻa. Kae ʻumaʻā ʻa e siʻi kaukau loka ʻa e ʻuhinga ʻo e ʻaho ko eni, pea mo e fakatangi ke ke meʻa mai. Ko e ipu pataloni, pea mou meʻa mai pē ko ena ʻoku ʻi muʻa pē ko eni. Ka ko hoʻomou ongo Falani pē ena ʻoku fehauaki ai. Ko e fakakaukau ko eni, kaukau loka, ka ʻoku ou fiefia ʻoku ʻi heni ʻa Mafi Soakaimotuʻa Puaka. Naʻe fai hono talanoaʻi he taʻu lahi. Hangē pē ha vīsone ʻo makatuʻunga ʻi he ngaahi aʻusia naʻe aʻu ʻi he ongo timi ʻakapulu tupuʻa ko eni ʻo e fonua ni. Pea naʻe fai ai ʻa e tokanga. He naʻe ʻi ai e ʻaho naʻe tō lalo ai e ʻapi ni. Pea pehē na tofu pē mo kimoutolu ʻa e ʻakapulu ʻa Hihifo, pea aʻu ki he kuonga, pea te vakai atu ʻa e motuʻa ni. Pea te manatu ki he kakai kuo tākoto ʻi faʻitoka. Pea ko e ui ia ʻo ʻuhinga e ʻaho ni. Ko e ipu pataloni. ʻE hoko ko ha ipu ʻi he kahaʻu ʻe tauʻi fakataʻu. Pea ke ne ʻomai ʻo fakamanatu ʻa e kakai, ʻa ia naʻa nau holomuʻa ʻiate kimoutolu, ʻo ʻuhinga ia ʻoku aʻusia ai ʻa e taʻu ko eni. Naʻa ku fakahoko he fakataha naʻe fai, naʻe fokotuʻu e ʻakapulu ʻa Kolomotuʻa ʻi he 1921. Pea senituli ia he 2021 ʻo sila ai. Pea ʻoku kei kumi ʻe he timi ʻa Hihifo ʻene lēkooti. Pe ko hai naʻe mālohi tuʻo lahi, talu mei he 1924 tokua. Meʻa pē ʻoku ou laveʻi ʻe au kaukau loka, naʻe langa mo liuanga ʻa e ʻapi ko eni mei he 2015. Mei he 2015 aʻu ki he ʻaho ni, ʻoku teʻeki ai ke mou mālohi moutolu ʻi Kolomotuʻa. ʻA ia ko e lēkooti ia ʻoku tohi. Pea tau kātaki pē muʻa kōmiti ʻa Hihifo, mou toe ō fakamanamanatu, mo kumi e ngaahi tohi noa pe naʻa mou mālohi ʻanefē. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ʻoku ou ʻoatu homou faingamālie ke mou toe lava ai ke huʻi homou pōpula ko ia. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu, ʻoku ʻikai ke u toe loto ke tau toe fuʻu lōloa heni, ke maʻu ha kiʻi timi ʻakapulu ke u tohitohi ai. Fakafetaʻi, pea ʻoku ou fakamālō lahi atu, ko e kau sponsor mahino ʻo e vaʻinga ko eni, kau Loka, ko e Masila Mea Borders, mo e kautaha ko e BCL, ʻoku tuʻu ʻi Maʻufanga, pea mo e kautaha kofi, ko e Weta Kofi, ʻa ē naʻa mou meʻa mai ʻosi tuʻu he ʻapi ʻi Pāsia pē ʻi Hofoa. Fiemaʻu ke mou fakatau kofi maʻu pē ai, he ko nautolu ʻoku kau mo ia ʻi he sponsor ʻo e feʻauhi ko eni, ʻi he hokohoko atu, pea naʻe ʻuhinga ʻene tuʻu hē he hala Hihifo maʻamoutolu. Ko ia ai, ʻoku tau fakafetaʻi mo fakamālō ʻetau aʻu he ʻaho ko eni. Pea hangē pē ko e ʻaho naʻe hūfia e ʻapi, heʻikai te ke ʻalu hao koe taʻe teu fetau. He ʻoku peheni. Ko e taʻau ʻo e ʻakaveka, ʻoku vaʻe ki he hala Hihifo pea ʻolunga ki he hala Vuna. Fakamalumalu he touhili hala Puopua, kae malimali loto ʻi Kale Kolomotuʻa. Tau takina mo mohe konokono, ko e ʻaho ni te ta paki ua ʻuli takitaha vau. Leveleva e malanga kau tapa. Pasipasi mai ki ai. Mālō, kole atu ki he kapiteni ʻa Hihifo mo Topuaka, fakafeʻiloaki mai timi, fakamolemole pē kau Loka, ʻi he fakafeʻiloaki atu muʻa e ongo timi ki he Feituʻu na, fakafofongaʻi pē ʻa e ongo tamaiki he ipu pataloni. Kamata pē pea mei Hihifo, hoko atu ai e timi ʻa Kolomotuʻa, ʻe toki hoko atu e kau fakamaau, ke nau tokangaekina e fatongia ʻo e ipu pataloni. Tohiʻi ia he hisitōlia ʻa e fatongia ko ia. Taimi tatau pē ʻoku tau teuteu atu ki he tau ʻo e fuofua keimi ia, ʻi hono vaʻingaʻi ʻo e ipu ʻo e pataloni. ʻI he vahaʻa ia ʻo e timi ʻIkale ʻa Kolomotuʻa, pea mo e Tukuhali mei Hihifo. Hoko atu pē ʻa Kolomotuʻa. Taki mai ia he kapiteni. Kapiteni Kamu. Hokohoko atu. Muimui atu ai pē kau fakamaau ʻi Kolomotuʻa. Mālō ʻaupito Kakaloka. Tau teuteu atu ke fakamaau pea mo e ongo timi ke kikofu. Teuteu atu e kikofu ʻo ia ʻetau vaʻinga. Hihifo mo Kolomotuʻa. ʻI he ʻuluaki vaʻinga ʻo hono ʻuluaki tauʻi ʻo e ipu pataloni. Hangē ko ia kuo fai fakafeʻiloaki ki he fakalangilangi Nōpele Vaea. Vakai ki loto ki he kau fakamaau, hangē kiate au ko e fakamaau te ne tokangaʻi e vaʻinga ko eni ko Mamaloa Kuluka. ʻA ia ko e fakamaau ia ʻi loto, ko Mamaloa Kuluka. ʻOku ʻi ai pē mo e kau fakamaau tokoni he tafaʻaki. ʻE tokangaʻi, ko e ongo kapiteni eni ʻoku ʻi loto, ʻe fai e fili ki he tafaʻaki ko ia ʻe vaʻingaʻi. Ngali ʻe kamata mai pē ʻa Hihifo mei he tafaʻaki ko ia mei he tafaʻaki fakatokelau, mei tahi. Kamata atu ʻa Kolomotuʻa mei he tafaʻaki fakatonga. Tafaʻaki ia ki ʻuta. Tafaʻaki ia ki he Gym Sunia Mafileʻo. Tafaʻaki ko eni ki he holo Pilinisesi Siuʻilikutapu, ʻe maluʻi mai ʻe Hihifo. Hangē ko ena ʻosi fai e lave ko ē ki ai ki he ongo timi vaʻinga ʻo e ʻaho ni. ʻE kick off ʻa Kolomotuʻa. Kolomotuʻa ʻe kick off, Lambert Havea. Mei he laine halfway. Lampeti, tolopu māʻolunga mai, haʻu, haʻu. Nau puna hake ki ai, tō pulu mafua ki he tafaʻaki ko ia Hihifo. Toʻo mai ai ʻe Sione Tutone, tuku hifo ai ki lalo. ʻE Malakai. ʻAlu ki he kau fōueti pē tafaʻaki ko ia ki kō, hū mai pea mo Malakai Palanite. Tuku hifo ki lalo ka kuo kamata toʻo e pulu ʻe Sefo. Sefo Sakalia, fika 7 ia Kolomotuʻa. ʻAi pē fakamaau ke foki mai. ʻE ʻi ai kiʻi knock on ai. Foki mai naʻe kiʻi knock on ai ʻa Kolomotuʻa. Pulu ia Hihifo, pulu ia Raymond. Sikalamu ko eni he mita ʻe 10 ko ia ʻa Hihifo. Ofi ʻaupito ki he line out ko eni he tafaʻaki fakamafola. Pe ko e tafaʻaki grandstand hangē ko e tauanga maheni. Pulu ia ʻa Hihifo, pulu ia ʻa Raymond. Maʻu e ongo fōueti. Ko e ongo hafe ena ko Huʻavi pea mo Manupuna. Pū ki loto e ongo fōueti. Lī ki loto, takai ki he tuʻa e sikalamu. ʻE kamata toʻo pulu ai ʻa Hihifo ka kuo meimei faʻo ʻa e paasi ʻa Kolomotuʻa. Ka ʻe ʻi ai pē kiʻi knock on ai. Hū hake ki muʻa ʻa Tilitili Puloka. ʻA ia ko e toe pulu pē ia ʻa Hihifo ʻi he sikalamu ko eni. Nau toe kiʻi ʻunu atu pē ke ofi ki he mita 22. Ka ko e tafaʻaki fakahihifo pē ʻo e malaʻe. Ka ko e mita 22 ʻo Hihifo. ʻI ai e sikalamu ko eni, toe pulu pē ia ʻa Raymond. Lī ki loto Raymond, tekelele, mapaki mai pē mo e fika 8 ko ia ʻa Hihifo. Haʻu ki heʻene kapakau ko e tafaʻaki ko eni kia Stan. Taliʻi ai. Toe vilo mai pē ki he fōueti he taimi ni, feinga Kolomotuʻa ke toʻo pulu. Fakamaʻu e laki ʻa Hihifo. Tuku atu ki loto. Motuʻa Puaka. Tuku hifo ki lalo. Vahaʻa pē ʻo e 10 mo e 22 eni ʻa Hihifo. ʻAno kiʻi pamuʻi mai ki ʻolunga Raymond. Haʻu ki he tafaʻaki kapakau ko eni ʻosi talitali atu mei ai. ʻA e hafe, Huʻavi, paasi ki loto ki heʻene kapakau, hū ki loto Moala. Moala, monoʻi hifo ki heʻene kau fōueti. Fōueti ena ʻa Kolomotuʻa he taimi ni ko e pulu honau tafaʻaki halfway. Tuku ki lalo fakamaʻu. Huʻavi, tukuʻi mai ki tuʻa. ʻAlu atu pea mo Sione, matatolu. Tuku hifo ki lalo. Kei Kolomotuʻa pē, feinga ke fakatātā e pulu ka hangē kiate au, ʻio, faingamālie pē. Tuku hifo mai pulu ki mui kia ʻOto. Tuku ki lalo. Paasi atu ʻe Vutulongo kia Tili. ʻAno kiʻi pamuʻi ʻe Tili ki he kapakau ki kō ko ia ʻa Hihifo, hapo lelei mai pē ia ʻe Niku, Stanley. ʻE, toe hū mai ki muʻa. ʻAsi hake taimi ni e tafaʻaki ko ē ki muʻa. Kei Hihifo, ʻasi ʻa Hihifo ki muʻa. Hihifo he taimi ni ʻi he mita 22 ko ia ʻo Kolomotuʻa. Vave holomui ʻa Kolomotuʻa ki ai ke ʻaofi mai ia e pele ko ia Hihifo. Tolongi lōloa mai Raymond. Motuʻa Puaka. Haʻu ki heʻene fika valu ki he tafaʻaki ko eni. Haʻu ki heʻene kapakau ko eni. Kapakau ʻa Hihifo ki he tuliki. ʻO tataʻo ʻa Hihifo ko e ʻuluaki tataʻo ia. Lolomana ia Lomu. Ko ia, ko e ʻuluaki tataʻo ai pē ia. Fakahoko ia Hihifo, kapakau ko eni ko Lolomana ia Lomu. Fokotuʻu ai e foʻi laku mālie ko ia ʻa Hihifo, takiʻi atu e Motuʻa Puaka, mono ki ai ki heʻene fika valu kia Tolutaʻu, Tolutaʻu ki tuʻa kuo ʻosi ʻatā ʻaupito ʻene kapakau ki tuʻa, kia Lolomana ia, tuliki fuka ai pē ki he fuofua tataʻo ia ʻo e vaʻinga ʻo e ʻaho ni. 5 ʻa Hihifo, 0 ʻa Kolomotuʻa, toe ʻaka. ʻA ia ko e ʻaka ʻe fai ʻe Sitani. 5 ki he 0, teʻeki ai ke lau e ʻaka. 5 ki he 0. ʻAka hi ʻalu atu, ʻikai ke hū e ʻaka, ko e ʻoku tuʻu ai pē ʻa e kai ko e 5 ki he 0. 5 ʻa Hihifo, 0 ʻa Kolomotuʻa, ko e ʻuluaki miniti 10 pē eni e vaʻinga eni ʻoku tau ʻi ai. Foki mai ki he laine hāfoi e tolopu kick off ʻa Kolomotuʻa, restart ʻa Kolomotuʻa. Mei he laine hāfoi. Lampeti. Lampeti ke restart maʻa Kolomotuʻa. Tolopu māʻolunga atu, ʻalu atu, ʻalu atu. ʻAlu hifo e pulu, toʻo lelei hifo pē ia ʻe Malakai. Tuku hifo ki lalo. Hihifo. Tautea e fakamaau ʻa Hihifo ko e puke pulu ʻi he tēkolo. Naʻe ʻi ai pē faingamālie ʻo Kolomotuʻa ke toʻo e pulu. Tautea ko eni ʻi he mita 10. ʻI maʻu pē hangatonu ki he loto kolo. ʻAli fili pē ʻa Kolomotuʻa ke ʻaka laine. ʻE Lampeti ena ʻoku ne hanga mai ki he tafaʻaki laine ʻauti faka-Hihifo. Tukuʻi mai ki ai. ʻO ʻauti mai ki tuʻa ki loto he mita 22 ko ia ʻo Hihifo. ʻA ia te nau laine ʻauti ai ʻa Kolomotuʻa. Laine ʻauti ʻa Kolomotuʻa. ʻI loto he mita 22 ko ia ʻo Hihifo. Tafaʻaki laine ʻauti faka-Hihifo eni. Tuliki tokelau Hihifo eni malaʻe. Pulu ʻa Solomone. ʻAniseko. Tolongi mai Solomone. Tuku hifo ʻe Vutulongo. Fakamaʻu ki ai ʻa Kolomotuʻa. Maʻu pē fakamaʻu ʻo naʻe kiʻi knock on ʻa Kolomotuʻa. Toe mole ʻana ʻo faingamālie. Toe mole ʻana ʻo faingamālie ʻo Kolomotuʻa, knock on ko ia. Lea tatau pē ka ko e sikalamu ia ʻa Hihifo. Feituʻu tatau pē, ko e sikalamu ia ʻa Hihifo. Pulu ia ʻa Pulu ia Raymond. Tauteaʻi e fakamaau ia ʻa Hihifo. Ko e taau pē he sikalamu. Tautea ko eni ʻi he mita 10 atu pē. ʻA e fili ʻa Kolomotuʻa. Ngali toe fili pē ʻa Kolomotuʻa ke sikalamu ai pē ai. Pulu ia ʻa Leveni Huavi, Kolomotuʻa. Tuliki ʻo e tokelau Hihifo ai pē eni. Kei fakamāʻopoʻopo e ongo fōueti ki he sikalamu. Toki faingamālie ofi eni ʻa Kolomotuʻa. Lī pulu ki loto, kei taʻofi pē ia ʻe he vaʻe ko ia ʻo e fika 8 ʻo Mōsese. Kae teke pē, teke pē ʻa Kolomotuʻa. Teke, teke, ʻalu atu, ʻosi ʻa e tautea ʻa Kolomotuʻa he taimi ni, ʻalu atu ki he laini tataʻo. ʻAlu atu toʻo mai ʻe Leveni, haʻu kia Tili. Naʻe ki hele kosi mo Lamipeti. ʻOsi ʻa e tautea. Tuku ki lalo. Tolongi ki tuʻa kia Tili. Tolongi lōloa ki heʻene fakatokolahi mei ai ʻene leʻo kolo. ʻAlu atu, saiti ki loto. ʻAlu atu, hangatonu atu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Stanley. Aʻu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Stanley Tei. Leʻo kolo ko ia ʻa Kolomotuʻa. Ne kiʻi hū fakatokolahi atu he tafaʻaki ki kō, fakaaʻu atu ai pē ki he laini tataʻo, tataʻo. Ko ia kuo fokotuʻu ai Kolomotuʻa e kai. Ko e 5, 5 Kolomotuʻa, 5 Hihifo, teʻeki ai ke lau ki ai pē mo e ʻaka ko eni. Toe ʻa e ʻaka, ʻe fai pē ʻaka ʻe Lamipeti. ʻEtau tuʻu e kai 5 ki he 5, teʻeki ai ke lau e ʻaka ko eni ʻa Kolomotuʻa. Ko e kau manga mai Lamipeti ʻakahi. Haʻu māʻolunga ʻalu. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko e tuʻu e kai ʻoku taʻaki 5 pē he taimi ni. 5 Kolomotuʻa, 5 Hihifo. Tau kei ʻi loto pē ʻuluaki kuata ko ia e vaʻinga. Naʻa tau ʻaki 5 he taimi ni e kai, 5 ki he 5. 5 Kolomotuʻa, 5 ʻa Hihifo. Foki mai ki he laini halfway, ʻe drop kick off mei ai ʻa Hihifo. Paea. Paea fakameilalo. Drop mai Hihifo. Drop māʻolunga mai ʻe Paea. Haʻu, haʻu māʻolunga. ʻAlu hifo e pulu, toʻo lelei hifo ia ʻe Kolomotuʻa ʻe Kulisi. Kulisi ʻa ʻene fute mai mo e pulu he taimi ni. Tuku hifo ai ki lalo. Fakamaʻu e fōueti, Huavi. Tolongi atu ki loto kia Peni, ke ne hū ua. Mapelu mai, ʻosi aʻu atu e tau hoa Hihifo ki ai. Kei maʻu pē ʻe Kolomotuʻa, ʻi loto pē honau mita ʻe 22. Tuku mai kia Lamipeti, ʻa hono pamuʻi māʻolunga ki ʻolunga Lamipeti. ʻUnu mai ki ai e leʻo kolo ko eni ʻa Hihifo he taimi ni. Toʻo lelei pulu ʻe Livai, tuku hifo ki lalo. Fakamaʻu ai ʻa Hihifo, ka kuo pehē fakamaau naʻe kiʻi knock on ai ʻa Hihifo. Ko e tuku hifo ko ia ʻe Livai e pulu, naʻe ne kiʻi knock on ai. Ko ia toe mole e faingamālie ko ia ʻo Hihifo. Toe sikalamu ai ʻa Kolomotuʻa ʻi he loto halfway tonu. Sikalamu ʻa Kolomotuʻa ʻi he loto halfway. Pulu ia ʻa Leveni Huavi. Lī ki loto Leveni, takai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu, kiʻi kamata fulihi, toʻo pulu. ʻIkai ke feongoongoi e 89 ko ē ʻa Kolomotuʻa, kiʻi ʻunu ki mui, toki holomui ʻa Tili, toʻo pulu ʻo ʻakahi ki he tafaʻaki ko. Vave ʻaupito ʻunu kia Livai. Leʻo kolo ko ia ʻa Hihifo. Paasi atu pē ki heʻene kapakau ki kō. ʻUnu hake ai pea mo Sitani. Sitani, kei lele pē Sitani, kalo mai ki loto, toe mono hake ki ʻolunga, ki heʻene fika 8. Kiʻi paʻapaʻasi ai e fōueti ko ia ʻa Hihifo ai. Tuku hifo ai he mita ʻe 10 ko ia ʻa Kolomotuʻa he taimi ni. Mita ʻe 10 ena ʻa Kolomotuʻa ʻoku ʻi ai e vaʻinga, Hihifo. Tuku hifo ai ki lalo. Toʻo mai ʻe Manupuna, laku mai, haʻu. Laku ki tuʻa. Fakatokolahi mai tafaʻaki ko eni ʻe he fesi. Lele. Toe haʻu pē ki heʻene kapakau ko e tuliki ko eni. Kia Lolomanaʻia. Lolo. Kei lele pē Lolo. Toe saiti feinga mai ki mui ka kuo knock back pē. Kei pulu pē Hihifo. Pulu pē Hihifo. Tuʻu hafe atu ai pē ʻa ʻenau fesi ʻa Paea. ʻAlu ki loto ki he fōueti. ʻAlu atu pē mo Sione Tutone. Tuku hifo ai ki lalo. Kei ʻo tauteaʻi e fakamaau ia Kolomotuʻa. Ko e kei ala ʻi he ruck. Foʻi tuʻu hangatonu pē ena ki he loto kolo ena. Faingamālie ʻaka kapau ʻoku fiemaʻu ʻe Hihifo e foʻi tolu faingofua ko ena. Ko ia, kuo ʻosi ʻunu atu ki ai ʻa Livai ia ke ʻaka fakahū. Ka ʻi ʻona taʻoki nima. Ka ʻoku ʻi ai e faingamālie heni ʻo Hihifo. ʻAka tautea ko eni. ʻI loto he mita 22. Hangatonu ki he kolo. Maʻangata Livai, ʻakahi, ʻalu atu ʻo hū. Ko ia kuo ʻunu hake kai ʻo Hihifo he taimi ni ʻo valu. ʻUnu hake Hihifo ia valu, kei nima pē ʻa Kolomotuʻa. Valu ʻa Hihifo, nima Kolomotuʻa. Ngā pē kuo tau fakaofi he kuata ʻuluaki he vaʻinga. Foki mai ki he laini hāfoi ke drop kick off mei ai. Laini hāfoi, drop kick off mei ai ʻa Kolomotuʻa. Lampeti, tolopu māʻolunga. ʻAlu atu, ʻalu atu. Tō pulu mafua ke longa ke maʻu lelei ha taha, toki maʻu mai ia ʻe Hihifo. Tuku hifo ai ki lalo. ʻAi, tuku hifo ia ʻe Tolutaʻu. Maʻa Hihifo, fakamaʻu ʻa Hihifo ai. Fakasiosio holo e faingamālie, ʻano kiʻi pamuʻi mai ʻe Raymond. Haʻu, haʻu ki he tafaʻaki ko eni, nau puna hake ki ai, toʻo lelei pē ia ʻe Leveni, Huavi, maʻa Kolomotuʻa, tuku hifo ai ki lalo. Faʻo e ruck. Holomui mai ʻa e kau fōueti ʻo ʻaofi atu e pulu. ʻE tafaʻaki mita 10 ena ʻo Hihifo. Kiʻi tamiloi pē ʻa Sione. Kae hū atu, Sione Ngauamo. Tuku hifo ai ki lalo. Huavi ena kuo ʻosi ai. Ke tukuange mai pulu ki tuʻa. Nounou ʻi atu pē ki heʻene kau fōueti pē. ʻAlu atu kia Solomone ʻAniseko. Ki heʻene huka. ʻOsi ai faingamālie tautea heni ʻo Kolomotuʻa. ʻAlu atu pea mo Justini. Tuku hifo ai ki lalo. Kiʻi ʻakahi fakatō ʻe Tili. ʻAlu ki he tafaʻaki, laini ʻauti kiko, kae foki mai ki he tautea. Ko e offside ʻa Hihifo. Foki mai ki he tautea ʻi he offside ko eni ʻa Hihifo. Mita 10. Mita 10 ena ʻo Hihifo, meimei loto mālie malaʻe. Tautea ʻi ai ʻa Hihifo, ko e offside. Pulu ena ʻoku ʻia Lampeti, ʻaka laine pē. Hanga mai pē ki he tafaʻaki line out faka-Hihifo. ʻAka laine pē, kumi kelekele pē. Tukuʻi māʻolunga mai, ʻalu hifo ʻauti lelei mai pulu ki tuʻa. ʻI loto he mita 22 ko ia ʻo Hihifo. ʻI loto he mita 22 Hihifo. Mita 10 nai. Ki he laini tataʻo. ʻE line out ai ʻa Kolomotuʻa. Pulu ʻa Solomone. Lī mai ki loto. ʻIkai ke maʻu lelei Vutolonga. ʻAlu hifo pulu ia. Maʻu atu pē ia ai ʻe Kulisi, ʻe Sefo. Tuku hifo ai ki lalo. Nau ʻunu atu mo ia. Kei Kolomotuʻa pē. Huavi ena ʻoku ne angi. Tukuʻi mai ki tuʻa. Hū fefeka atu ai ʻa Mōsese, ʻalu atu, kae toe taliʻi fefeka mai pē. Kolomotuʻa ena. Huavi, tuku atu e pulu ki heʻene kau fōueti pē, ʻalu atu pea mo Solomone. Tuku ki lalo. Kei puke pē Kolomotuʻa. Huavi, tukuange ki tuʻa. ʻAlu atu pea mo Sione. ʻAlu pē ki he tafaʻaki blind side kiko. ʻAlu atu. ʻAlu fakafōueti pē. Kei tafutuʻu mai pē Hihifo. Hangē ʻoku kiʻi ʻunu mai, Sefo Sakalia eni, takai mai ki loto. Taliʻi ai, tuku hifo ai ki lalo. Feinga ʻa Kolomotuʻa ke tukuange mai pulu ki tuʻa. Ka kuo tautea ia he fakamaau ai ʻa Hihifo ko e ala ʻi he ruck. Mai te ko e fika valu ko ia ʻa Hihifo. Tepiʻi mai pē Huavi kae kiʻi fehālaaki e foʻi tepi ʻa Huavi. ʻAkahi e pulu, lī e pulu ʻo ne ʻakahi ʻo knock on ia. ʻA ia ko ʻene mavahe pē pulu ia mei hono nima ko e knock on ia. Ko e toe mole e faingamālie ko ia ʻo Kolomotuʻa. ʻA e sikalamu ʻa Hihifo ia. ʻi honau mita ʻe 22, ʻi loto honau mita ʻe 22, mita ʻe 10 pe 15 ki honau laini tataʻoa. Meimei hangatonu ki loto kolo. Pulu ia ʻa Raymond. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ai he taimi ni, kei taki ʻa Hihifo ko e 8 ki he 5 ʻa Kolomotuʻa. 8 ʻa Hihifo, 5 ʻa Kolomotuʻa. Lī ki loto ʻe Raymond, vilo mai e sikalamu. Homo mai pulu ia ki tuʻa. ʻOsi ʻi ai e faingamālie ʻo Kolomotuʻa, knock on ʻa Hihifo. ʻIkai ke lava ke nau toʻo lelei e pulu mei he sikalamu. Pulu ia ʻa Kolomotuʻa. Mālie e vaʻinga, e nofo e vaʻinga ki he tafaʻaki ko ia ʻa Hihifo. Kei nofonofo mai pē eni he ngaahi miniti ko eni kuo tau fononga mai ai ko eni. ʻA e nofonofo mai pē vaʻinga ki he tafaʻaki ko eni ʻa Hihifo. Kae kei malu pē ʻa hono tifeni mai ʻe Hihifo honau laini tataʻo. ʻAi ke tau kiʻi taʻofi e vaʻinga. ʻOku ʻi ai e kei fakaʻo atu pē foki e fakamālō ia. Koeʻuhi ko e poupou kuo tau maʻu ʻe tautolu. Ko e poupou ki heʻetau fakamafola ko eni ʻo ʻetau vaʻinga ko eni. ʻIa ʻe fakamālō lahi ai ki he ngaahi sponsor ʻoku tau kau fakataha mo ia. Ka ko e sikalamu ʻa Hihifo. Raymond. Huavi, sikalamu ʻa Huavi, ē? Kātaki. ʻIo, Huavi, mapaki mai taimi ni pea mo Mōsese, ʻalu kia Huavi, tolongi kia Tili. Hū atu ʻi loto ai ʻa Stanley kae homo e pulu kae ʻikai ke nau feongoongoi. Maʻu ia Hihifo, ʻa hono pamuʻi mai ʻe Raymond ki he tafaʻaki ko ʻosi vave ʻaupito e ʻunu ki he tafaʻaki ko ia. Lepone ia. Kivalu, Lepone Kivalu. Haʻu mo e pulu ki loto. Toʻo hake ia ʻe Votulongo. Tuku mai ki mui. Pea fakamaau, tautea. Pea tautea ʻe fakamaau ʻa Kolomotuʻa. Vaʻinga ʻe offside ē. Vaʻinga ʻe knock on ko e offside ia. Hangē te au ia ha fetongi ia ʻa Hihifo, ko e ngalingali pē ʻe ʻi ai ha fetongi ʻa Hihifo. Ke ne tuʻu ko e taimi ni. Ka ʻoku kei Hihifo he taimi ni ʻa e faingamālie ko eni. ʻA hono tukuʻi atu ai pē ia ʻe Sitani ki he tafaʻaki laini ʻauti ki kō. Fakatokangaʻi ko e fika 18 lele ki loto, ko Sinaipata, ko Sinaipa. Ka tau ko Sinaipa Langi, ko e 18 ia heni. ʻA ia ko e fetongi ia pea mo Makai. ʻOkei, ʻe vilo mai pulu ʻe maʻu ia ʻe Kolomotuʻa. Ko Peni. ʻAlu atu mo e pulu he taimi ni, tuku ki lalo. ʻOva hake he halfway he taimi ni e vaʻinga. Huavi, tuku mai ki tuʻa, Tili. Fakalaka mai kia Lamipeti. Tolongi fakalaka mai Lamipeti kia Stanley. Stanley eni, ʻova ʻene kapakau he tafaʻaki ko eni. Kei lele pē Stanley. Kei lele pē. Mono hake ki loto. ʻAlu atu ai pē ʻene senitā ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo Justin Vailala. Tataʻo ʻa Kolomotuʻa, Justin Vailala, ka ko e foʻi lele ia ʻe he tautoʻa ko ia ʻa Kolomotuʻa ʻe heʻenau leʻo kolo ʻe Stanley, ʻalu atu ai pē ʻo faingamālie ai pē. Ne monoʻi mai ki loto, ʻalu atu ai ʻa Justin ia ai ʻo tataʻo. Ko ia ʻoku ʻunu hake kai ia ʻo Kolomotuʻa he taimi ni ʻo 10, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. ʻUnu hake ʻa Kolomotuʻa 10, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Mahalo pē ʻoku tau ʻi he kuata hono ua he taimi ni, ʻetau hifohifo atu ki he mālōlō he taimi ni. Toe ʻa e ʻaka meia Lamipeti. Ka kuo 10 fakalaka Kolomotuʻa he taimi ni ʻo 10. Teʻeki ai ke lau mo e ʻaka. Maka atu ʻa Lamipeti ʻAkahi, ʻalu atu hangatonu ʻo hū. Toe tānaki atu ki ai mo e foʻi ua ia. ʻAlu hake ʻa e kai he taimi ni ʻo 12 ki he 8. 12 Kolomotuʻa, kei 8 ʻa Hihifo. Foki mai ki he laine halfway, ke hoko atu mei ai e vaʻinga ai. ʻA ia kiate au ʻi ai fetongi ʻe he, ʻi ai pē toe fetongi ʻe he timi ʻa Hihifo. Kuo ʻosi fetongi ʻenau tokotaha. Ko e toe fetongi eni. Kae foki mai ki he halfway ke hoko atu mei ai e vaʻinga. Tuku mai ʻe ʻauti hangatonu pē ia ʻauti ki tuʻa. ʻE mole ʻa e faingamālie. Pea ko e fetongi ko eni ʻa e timi ʻa Hihifo ko Peni, Peni Hifo. Ko ia ʻoku hū mai ki tuʻa. ʻAi ke hoko atu e vaʻinga ia he taimi ni. Ko e pulu ia ʻa Kolomotuʻa ʻi he loto halfway tonu. Pulu ʻa Kolomotuʻa he loto halfway tonu. Pulu ia ʻa Leveni Huavi. Lī ki tuʻa ʻe Leveni, takai ki tuʻa ko ia e sikalamu, kei taʻofi pē Vaʻa Mōsese, toʻo Mōsese, 89 mo Leveni, ʻalu kia Tili. Pamuʻi ʻe Tili ki ʻolunga. ʻE tafaʻaki kapakau ko ē ki kō, ʻosi tali mai leva ʻe kolo ia ʻa Hihifo, Livai. Foki mai mo e pulu, tuku ki lalo. Fakamaʻu atu ki ai e fōueti ko ē ʻa Hihifo. Ka kuo tauteaʻi e fakamaau ʻa Kolomotuʻa ko e toe ala ʻi he ruck. Tauteaʻi ai ʻa Kolomotuʻa. ʻUnu mai ki ai ʻa Sitani ke ʻaka laine. ʻAkahi māʻolunga atu ʻe Sitani, tafaʻaki ki kō, ʻalu atu e pulu hangē ʻikai ke ʻauti. ʻUnu mai Lepone, toʻo mai ia ʻi loto pē pulu. Laku mai ia ki loto. Tauʻatāina ʻa Kolomotuʻa ʻoku ʻi ai he taimi ni. Fute mai pē mo Stanley. Stanley kei fute mai pē ʻo vaha ki he mita 10 ko ia Hihifo, tuku ai ki lalo. Fakatātā mai Huavi, fakalaka mai, tolongi mai. Haʻu, Sefo Sakalia eni ʻoku lele mai, taliʻi ia ʻe toko ua, tuku ki lalo. Kei tuʻu pē mo e pulu, ʻosi ʻi ai e tautea ia ʻa Kolomotuʻa he taimi ni. Kei tuʻu pē mo Sefo mo e pulu. Kei fute atu pē ki he mita 5. ʻAlu atu pē. Tuku ki lalo, foki mai ki he tautea. Offside ʻa Hihifo. Tautea ko eni ʻi he vahaʻa laine 10 mo e 22 pē ko eni ʻo Hihifo. ʻI maʻu pē hangatonu ki he loto kolo. Ko e hā e fili ʻa Kolomotuʻa. ʻIo, fili ʻa Kolomotuʻa ke ʻaka fakahū. Tuʻu e kai, 12 Kolomotuʻa, 8 ʻa Hihifo. Toe ʻaka tautea ko eni ʻa Kolomotuʻa ko eni. Faingamālie ʻa Kolomotuʻa, Lamipeti Havea. Manga atu ʻAkahi, ʻalu atu hangatonu ʻo hū. Ko ia toe tānaki hake ʻa e kai ia ʻo Kolomotuʻa ʻo 15. ʻAlu hake Kolomotuʻa 15, ki he kei 8 pē ʻa Hihifo. Foki mai ki he laine halfway. Foki mai ki he laine halfway ke hoko atu mei ai e vaʻinga, tolo kick off mei ai ʻa Hihifo. ʻUnu mai ki ai ʻa Paea, ke kick off mai Hihifo. Tolopu māʻolunga mai Paea, ʻosi ʻunu atu ki ai. Fōueti ko ia ʻa Hihifo. Hangatonu mai pea mo Mōsese. ʻA eni kiʻi monoʻi ki mui kia Vutulongo, ʻae ʻikai ke nau feongoongoi ai. Kiʻi homo e pulu ia ʻalu ki muʻa ʻo knock on, ē? Ko ia te nau ʻai knock on, pulu ʻa Hihifo. Pulu ia ʻa Raimoni, maʻa Hihifo, lī ki loto Raimoni, takai mai ki tuʻa ko e sikalamu. ʻAlu ki he tautuaʻa, Paea. Fakalaka ki tuʻa ki heʻene tautuaʻa foʻou ko ena ko Tēvita Manumanu. Hū atu ia fetongi ko ē ʻa Peni Hihifo. ʻAi ke, toe ʻoku hangē ʻoku ʻi ai e faingamālie tautea ʻo Hihifo he taimi ni. Nounou mai kia Motuʻapuaka. ʻAlu atu, tēkolo ʻi ai, tuku ki lalo. Kei maʻu pē ʻe Hihifo. Haʻu he taimi ni ki heʻenau kau fōueti paani mamafa, Fifita, Vaiangina. Tuku mai ʻe Raimoni ki tuʻa. Kei ʻi ai e kau fōueti ʻa Hihifo. Foki ʻe Raimoni ki loto. ʻAlu fakafōueti he taimi ni ʻa Hihifo. Nau ofi ki he laini tataʻo. Nau kiʻi feinga ke nau hanga kiʻi tukiʻi fakafōueti. ʻAlu pē, māmālie pē. ʻUnu atu pē fōueti ko ē ʻa Hihifo. ʻAlu atu. Ka kuo pehē fakamaau ʻikai. Naʻe ʻikai ke aʻu ki he laini tataʻo. Ko ia ai, naʻe knock on ia, ē, kae foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea, ko e offside ʻa Kolomotuʻa. Tautea ko eni he mita 22, hangatonu ki he loto kolo, kapau ʻe ʻi ai ha fili ʻa Hihifo ke nau ʻaka. Kei tuʻu faingamālie pē ʻa e tuʻu e kai ia. He ʻoku teʻeki ai ke mālōlō, ko e konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ʻi ai. Fili ʻa Hihifo ke nau ʻaka fakahū. ʻAka fakahū ʻa Hihifo, Līvai. ʻAkahi, ʻalu atu ʻo hū. Ko ia ke tānaki atu e foʻi tolu ia ʻa Hihifo, ʻalu hake kai ʻo 11 ki he 15. 11 Hihifo, 15 ʻa Kolomotuʻa. Tau ʻunuʻunu atu pē ki he fakaofiofi ki he mālōlō. 15 ʻa Kolomotuʻa, 11 ʻa Hihifo. Tau ʻunuʻunu pē ki he fakaʻosiʻosi ʻa e konga ʻuluaki ʻo e vaʻinga. ʻOku kiʻi fai e tokanga he taimi ni ki he kapiteni ko ia ʻa Hihifo. ʻA ia ko eni ʻoku ngali faingamālie pē. ʻOku kiʻi mafusi pē 22 Motuʻapuaka, fuʻu lahi e tangutu he fai fatongia. Ē, ko ʻene toki kiʻi tuʻu eni ʻo faofao eni. Lampeti, tolopu māʻolunga maʻa Kolomotuʻa. ʻAlu hifo ʻo ʻikai ke maʻu lelei ha taha e pulu. Tō e pulu ʻo mafua mai, toʻo ʻe Kolomotuʻa. Takai mai tafaʻaki ko eni ʻa Peni. Peni, toe kiʻi tolongi fakaholomui e pulu. ʻAlu e pulu ki loto laini tataʻo. Maʻu ia ai ʻe Hihifo. Hihifo. Kapakau ena ʻa Hihifo. Fute mai pē mo e pulu he taimi ni. Tuku mai ki lalo. Hihifo. ʻAlu. Faingamālie. Kiʻi feinga Hihifo ke nau leleakiʻi mai, ʻoku nau ʻilo ʻoku holomui e tifeni ko ia ʻa Kolomotuʻa. Tolongi lōloa ki he kapakau ki tuʻa. Kia ʻalu, kei Hihifo pē. Hihifo. Holomui pē Kolomotuʻa ki mui kae ʻalu atu pē Hihifo. Tolongi mai Raimoni, meimei faʻo paasi ʻa Vutulongo kae tauteaʻi ʻe he fakamaau ʻa Kolomotuʻa. Tauteaʻi ʻe he fakamaau ʻa Kolomotuʻa. Naʻe pehē ʻe Hihifo ʻe ʻoange honau faingamālie, ka naʻe ʻosi ʻoange honau faingamālie ʻanautolu. Meimei motu filo atu e foʻi toluʻi meʻa ko eni ʻa Hihifo ki he laini tataʻo, ē. Meimei tataʻo e kapakau ko eni ʻa Hihifo ko Lolomanaʻia. Ko ia pē foki naʻe tataʻo. Ko e foʻi tataʻo pē ia ʻa Hihifo. Kae fili ʻa, ko e anga te au mei ʻosi e taimi ia e konga ʻuluaki. Pea kuo fili ʻa Hihifo ke nau ʻaka nautolu ia mei he mita ʻe 10. ʻAka eni mei he mita 10, maʻu pē hangatonu ki he loto kolo. ʻOsi tuʻu e taimi ia ko e hū mo e hala ʻaka ko eni ko e mālōlō ia. Ka ko e faingamālie ia kia Livai. Ke ne hanga toe kiʻi fakaofi e kai. Manga atu ʻa Livai, ʻakahi, ʻalu atu, ʻalu atu, hangatonu ʻo hū. Masiʻi tō atu mo ʻene vaʻe masiʻi. ʻAkahi ʻo hū, ʻalu hake e kai ʻo 14. 14 Hihifo, 15 Kolomotuʻa. Mālie ʻaupito e anga e tuʻu e vaʻinga. ʻAlu eni ke fakaofiofi ke mālōlō. ʻIkai ke fuʻu mavahe ha timi ia he taimi ni. Ko e tuʻu e kai ia, faingamālie lōua pē ki he ongo timi. Kick off mei he laini hāfoi, Lampeti. ʻOsi tali lelei mai. Toʻo lelei mai pē ia ai e tolu. Tuku hifo ki lalo. ʻAlu e laku he taimi ni, Raymond, ʻalu ki heʻene tautoʻa, Paea. Tolongi falaka ki heʻene kapakau ki kō kia Sitani. Toe kiʻi se taimi mai ki loto ka kuo pē fakamaau. Hangē kiate au naʻe ʻi ai ha paasi muʻa ia. Foʻi tolo lōloa ko ia. Toe mole e faingamālie ʻo Hihifo ko ia. ʻE sikalamu ai ʻa Kolomotuʻa. Sikalamu ʻa Kolomotuʻa ʻi he mita ʻe 22 ko ia ʻo Hihifo, tafaʻaki fakahahake malaʻe. ʻA ia ko e tafaʻaki fakatokelau eni. Maluʻi mai ko ē ʻe Hihifo. Pulu ia ʻa Leveni. ʻIkai ke fiemālie fakamaau ki he sikalamu, kiʻi movete. Ke maʻu pē ke toe faʻu foʻou. Malumalu lelei ʻaupito ʻa Halano ʻi he hoʻatā efiafi ʻaho ni. Lī ki loto ʻe Leveni, takai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Hihifo, holoki e sikalamu ʻe he kau matatolu. Tautea ko eni ʻe 22 pē. Ko e hā e lau ʻa Kolomotuʻa, ko e ʻaka ki he kolo, pe ko e ʻaka ki he laine. ʻE ngali fili ʻa Kolomotuʻa ke nau kiʻi ʻaka laine pē. Kumi kelekele. Lampeti. Tukuʻi atu ai pē ki he laine ʻauti ko. ʻUnu atu ki ai ʻa Kolomotuʻa ke nau laine ʻauti. Mita ʻe 10. Laine ʻauti ko eni mita ʻe 10 nai. ʻI he laine tataʻo, tuliki tokelau hahake malaʻe. Tolongi mai, toʻo lelei pē ia Vutulongo. Fakamaʻu atu ki ai e fōueti. ʻAlu, ʻalu, teke atu pē, teke atu pē, teke atu pē, teke atu, ʻalu. ʻUnu pē, ʻunu pē, ʻo kiʻi hanga ʻo kiʻi taʻofi mai Hihifo. ʻAlu atu, ʻalu atu. Nau kiʻi malele atu ki he tuliki ko. ʻAtā mai pulu ki tuʻa, Leveni. Tukuʻi mai, ʻalu atu, pea mo Solomone. Monoʻi mai Solomone ki mui. Tili, faʻo ʻa paasi, ʻoiauē, meimei faʻo ʻa paasi. Kae tukuange faingamālie. Foki atu he taimi ni ki loto pea mo Justin. Kae ʻalu ʻa e vaʻinga mei heʻene knock on. Ki he tautea, hangehangē ka tea ʻe fā tautea. Fakamaau ena ʻoku kiʻi talanoa mai ki he leʻo kolo ko eni ʻa Hihifo. ʻIa Līvai. Taimi tatau ko ia e toe timi ʻa Kolomotuʻa. ʻAi, kiate au ko ʻOto. Ē, ko ʻOto ena ʻoku toki tōtō mai ko ena. ʻOku ʻi ai e fetongi e timi ko ia ʻa Hihifo ia. Kiate au ko e fetongi kapiteni ia Motuʻapuaka. Tautea, tautea, fili ʻa Kolomotuʻa ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni ʻi loto pē mita 22. Hangatonu ki loto kolo, sikalamu ʻa Kolomotuʻa. ʻI he 22 ko ia ʻo Hihifo. Leveni Huavi, lī e pulu ki loto. Takai mai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. ʻI ngaʻunu e teke ko ia ʻo e sikalamu ʻa Kolomotuʻa. ʻUnu, ʻunu. ʻUnu atu, ʻunu atu. ʻAsi mai pulu ki tuʻa, Mōsese, toʻo mai ki he tafaʻaki ko eni, ʻosi vave ʻaupito hono tau huaʻi. Paasi mai ki mui, ʻikai ke nau feongoongoi. ʻAlu ki he tafaʻaki ko ē ki he tautuaʻā. ʻAlu atu kia Lampeti, Lampeti. Lele atu, taliʻi mai toko tolu. Tuku ki lalo. Feinga ke toʻo pulu ka kuo tautea ʻe fakamaau ai ʻa Hihifo. Tautea ʻe fakamaau ʻa Hihifo. Ko e toe offside ai pē. Toe ʻunu mai pē ki loto kolo pē. ʻUnu mai pē ki loto kolo, kae lau ʻa Kolomotuʻa. Toe sikalamu pē. Toe sikalamu pē. Toe pulu pē ia ʻa Kolomotuʻa. Pulu pē ia ʻa Leveni, lī ki loto Leveni. Takai ki tuʻa ko e sikalamu, kiʻi teke, ʻosi ʻi ai e tautea ia ʻa Kolomotuʻa ko e holoki e sikalamu. Laku ʻi tuʻa, tili. Fakalaka mai, ʻalu atu mo Lepone, Lepone! ʻIkai ke aʻu, tuku hifo ai ki lalo. Kae toe foki mai pē, toe tautea pē. Meʻa tatau ko e holoki ai pē e sikalamu ʻe Hihifo. ʻE kāti e kēnga kuo ʻave ki Hihifo ke nau matatolu, ko e holoki ai pē e sikalamu. Hangē kiate au ko Sniper. Sniper Langi. Ko ia eni ʻoku engeenga. Ka ko e ifi mai e taimi ko e mālōlō ē. Ko ʻene lava pē ʻa e mate pē pulu ko eni. Ko ʻenau mālōlō ia. Kei tuʻu e kai 15 14. 15 Kolomotuʻa, 14 Hihifo. Ko e tuʻu ia e kai he taimi ni. Ko e sikalamu pē ʻa Kolomotuʻa. Tuku mai ki loto ʻe Leveni. Taʻofi pē Vaʻa Mōsese, teke, aʻusia ai mo tautea taimi ni. Mōsese, ʻalu kia Leveni. Hū mai ki loto pea mo Lampeti, kae toe tautea. ʻIkai ke tuʻu ia ʻa e mālōlō. ʻA ia ko e foʻi tautea tataʻo ia, ē. Fakaʻosi ʻaki e foʻi tautea tataʻo. Alahakea Kolomotuʻa ia 22 ʻi he 14. 22 ki he 14, ko e tuʻu ia ʻa e kai. ʻA ia ko hono toutou tauteaʻi pē ko eni meʻa tatau. Pea kuo tautea tataʻo ai. ʻA ia ko e fakaʻosi e konga ʻuluaki ia. 22 ʻa Kolomotuʻa ki he 14 ʻa Hihifo. 22 ki he 14. Tau mālōlō ai. Taimi tatau pē ʻoku kei fakaaʻu atu pē ʻetau fakamālō. Fakamālō heni kia Vanessa Heletā pea mo e Talita Project. Fakamanatu atu pē ki heʻetau fānau tangata, ke ʻoua muʻa ʻe houtamaki ki heʻetau fānau fefine. Fakamālō kia Raymond Fifita pea mo e Siʻi Kaeola, spare parts mo e auto parts ʻo loto Kolomotuʻa. Kia ʻOtila Moala mo e kau poupou mei Kolomotuʻa mei ʻAositelēlia. Pehē foki kia Mafi mo Mafi Fakaʻuta. Kau he kau tokoni faiako ko ē he timi ʻa Kolomotuʻa heni. Ka ko e ongo ʻIkale Kolomotuʻa tutuku. Fakamālō foki kia Sēmisi Sika pea mo e Five Star Group of Companies mo e Finances. Tokoni mo e poupou ki he taleni vaʻinga ʻetau toʻutupu. Fakamālō ki he Puleʻanga ʻAositelēlia, e poupou ki he sipoti mo e taleni vaʻinga ʻetau fānau. Fakamālō kia Tisivete pea mo e Matalupe Store ʻi Maile Taha pea mo Kolomotuʻa. Kae pehē foki e fakamālō ko eni kiʻi fakaaʻu atu ai pē ki hotau kaungāʻapi fafale ko eni ʻe 87.5 ko e Hōtele Nukuʻalofa. Mālō e poupou mo e tokoni. Ka ko e anga ia ʻo e tuʻu ko ē he taimi ni. Mālōlō, 22 Kolomotuʻa, 14 Hihifo. Tau toki foki mai ki he konga hono ua ʻanai. Kick off ʻa Hihifo. ʻUnu mai Hihifo taimi ni ʻo maluʻi atu e tafaʻaki ko ē ki he Jim Sunia Mafileʻo. ʻUnu hake ʻa Kolomotuʻa, maluʻi mai e tafaʻaki ko ē ki tahi. Tafaʻaki ko ē ki he holo ʻo Mele Siulukitapu. Mei he laini hāfui, ʻo Paea Vakameilalo. Tolopu māʻolunga, ʻalu atu, toʻo lelei mai pē ia ai ʻe Kulisi, foki mai. Foki mai pea mo Kulisi he taimi ni, kei lele mai pē, tuku hifo ki lalo. ʻUnu mai ki ai ʻa Leveni. Tukuange atu e pulu ki tuʻa kia Lampeti, ʻuluaki receiver Lampeti. Hakahi māʻolunga ki he tafaʻaki ʻi he tuliki ko, vave ʻaupito e holomui ki ai e leʻo kolo ko ena ʻa Hihifo, ʻa Livai. Toe Livai, toe foki mai mo ia. ʻIa Kahi Fakatō, tō e pulu mafua ki ʻolunga. ʻUnu atu ki ai ʻa Kolomotuʻa, toʻo mai ʻe Sefo. Sakalia. Puke pulu ai, tuku hifo ai ki lalo. Feinga Kolomotuʻa ke toʻo, vave ʻaupito hono toʻo ia ʻe Leveni. Kia Kahi Fakatō e tili. Ki heʻene kapakau ki kō, kae ʻalu e pulu ia ʻauti. Laini ʻauti ia ʻa Hihifo. ʻI loto honau mita ʻe 22. Tafaʻaki laini ʻauti faka-Hihifo. Pulu ia ʻa Hihifo. Lī mai, ʻikai ke maʻu lelei ha taha. Maʻu ia ʻe Kolomotuʻa, toʻo hifo ia ʻe Peni Pifeleti, tuku hifo ai ki lalo. Fakamaʻu ʻa Kolomotuʻa ai, ʻunu atu ki ai ʻa Huavi, monoʻi mai. ʻUnu atu ki ai, pea mo ʻenau kau fōueti ko eni ʻa Kolomotuʻa, ʻOto. Tuku mai ki tuʻa. Mapelo atu mo Vutulongo. Kei fute atu pē taimi ni, fakasio mai. Tukuange mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni. ʻAlu atu pea mo Peni, pamupaʻi, knock back mai pē pulu ki mui. Toʻo mai Huavi, paasi mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni kia Lepone. Ko e kapakau pē ʻoku kei toe atu e tuliki ko eni. Tuku hifo ʻe Lepone. Kae pehē fakamaau naʻe ʻi ai ʻa e kiʻi knock on ʻa Kolomotuʻa. Ko e mole e faingamālie ko ia ʻo Kolomotuʻa. Nokoni ʻa Kolomotuʻa ʻe sikalamu ai ʻa Hihifo. Pulu ia ʻa Raymond. Raymond, lī e pulu ki loto, takai ki tuʻa ko e sikalamu vave hono tekeʻi ia ʻe Kolomotuʻa. Toʻo ʻe Ray, paasi ki tuʻa. Hano pamuʻi māʻolunga mai ʻe Levi. Haʻu, ʻosi talitali lelei atu pē ʻa Stanley, leʻo kolo ena ʻa Kolomotuʻa. Foki atu mo e pulu. Paasi kia Lepone. Lepone ki tuʻa ki heʻene kapakau kia Moala. Moala ki tuʻa ai pē, ʻi hono tuʻa kia Justini. Kae tēkoloʻi ai pē ai ʻo homo e pulu ia ʻo Nokoni, ē. Homo e pulu ia ki muʻa Nokoni. Pea ngalingali ʻe ʻi ai e fetongi. Ua e fetongi timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. ʻE, ʻoku fakatokangaʻi e fetongi e timi ko ia ʻa Kolomotuʻa ʻi he fōueti, ua e fetongi ʻe ua he fōueti ko ia ʻa Kolomotuʻa. Manatuʻi ʻoku ʻi loto ʻa Sione ʻOfa. ʻOku ʻi loto pea mo Sione Fehoko. ʻI he fōueti ko ia ʻa Kolomotuʻa. ʻA ia ko e fetongi hangatonu pē ia pea mo Mōsese ʻAho. Pea mo fetongi matatolu ʻe taha. ʻA ia ko e ongo fetongi ʻe ua ʻi he timi ko ia ʻa Kolomotuʻa, ē. Pulu he taimi ni ʻe sikalamu ia ʻa Hihifo. Tauteaʻi ʻa Kolomotuʻa ia, ko e mavahe mei he sikalamu. Tauteaʻi ʻa Kolomotuʻa, ko e mavahe mei he sikalamu. Pulu ia ʻa Hihifo. ʻUnu atu ki ai ʻa Raymond, maaka e pulu. Tuku ia atu pē ki he line out ki kō. Kalato ʻauti atu pē ki he tafaʻaki halfway pē ko eni ʻa Hihifo. Pulu ʻa Hihifo. ʻUnu mai pē ngaahi fetongitongi ko e timi ʻa Hihifo ki loto. Pulu ʻa Hihifo, maʻu ia ʻe Kolomotuʻa. Tuku mai ki lalo, tuku mai Leveni. Haʻu meia Sione kia Lampeti. ʻAkahi māʻolunga Lampeti ki he leʻo kolo, Levi, vave ʻaupito ʻene ʻunu mai kia Maaka. ʻE pehē naʻe maaka, ʻikai. Paasi mai kia Paea ka nokoni e pulu. Nokoni e pulu kiʻi fehālaaki ʻa Kolomotuʻa, ʻa Hihifo kātaki. Ko e nokoni ko ia. ʻUnu atu ai ʻa Kolomotuʻa ia ke nau sikalamu. ʻUnu atu ʻa Kolomotuʻa ke nau sikalamu. Hangē ʻe tau ʻi ai mo e fetongi ʻa Hihifo he taimi ni ʻe taha. Pau pē ke ʻi ai e fetongi ki he matatolu. Pulu ʻa Leveni, lī ki loto Leveni, takai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Kei taʻofi pē vaʻe ko ia ʻo Sione ʻOfa. Feinga ke nau vilohi ʻa e sikalamu. Kei taʻofi pē vaʻe ʻo Sione ʻOfa. Leveni, ʻalu ki tuʻa kia Tili. Lampeti, takai ki ai pea mo Lepone. ʻAlu ki tuʻa fakatokolahi mai ʻa Stanley. Ka kuo vave pē takai atu ki ai e tauhoa ia ʻa Hihifo. Nau tēkoloʻi atu ai pē ki he ʻauti ki tuʻa. Taʻofi e foʻi faingamālie ko ia ʻe Hihifo, malu pē tifeni. Lilo atu ki ai e tautoa ko ia Hihifo. Niko ko Peni Hifo. Vave ʻenau kava atu e tafaʻaki kiko. Toʻo lelei foki pē ia e pulu ia ʻe Vutulongo. Kaihaʻa e kolomotuʻa ia e laine ʻauti ko eni. ʻAlu atu, ʻalu atu. Tekeʻi atu he taimi ni. ʻAlu e fōueti ko ia ʻa Kolomotuʻa. ʻOsi ʻa e tautea he taimi ni ʻa Kolomotuʻa. ʻAlu atu, holoki hifo ki he veʻe laine tataʻo eni. ʻOsi ʻa e tautea ʻa Kolomotuʻa. Toʻo pulu, monoʻi nounou mai, haʻu kia Lamipeti. ʻOleva, ʻoleva. Naʻe ʻi ai, ʻoleva ʻoku teʻeki ai ke foaki e foʻi tataʻo ko ia. Kātaki. ʻIo, kuo foaki pē foʻi tataʻo ia maʻa Lamipeti. Ko ia, toe tataʻo ʻa Kolomotuʻa ia. ʻUnu hake e kai ʻo Kolomotuʻa ia. ʻO 27. ʻUnu hake e kai ʻo Kolomotuʻa 27. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka ko eni. ʻA ia naʻe foʻi knock on ʻa Hihifo. Pea ko e foʻi advantage ko ia maʻu ai ʻe Kolomotuʻa ia ʻo tataʻo ai ko eni ʻa Lamipeti. Pea ko ia, ko e tuʻu ia e kai. 27 ki he 14, toe ʻakahi pē ʻa Lamipeti ʻo hū. ʻAlu hake e kai ʻo 29. 29 ki he 14. Tuʻu ia e kai he taimi ni ko e 29 ʻa Kolomotuʻa, 14 ʻa Hihifo. Foki mai ki he halfway, foki mai ki he halfway e drop kick off mei ai ʻa Hihifo. Ka tau te ʻosi, toe foki mai pē Sniper ki loto. ʻE, Sniper eni naʻe toe foki mai pē ki he foʻi sikalamu fakamuimui ko ē naʻe toki ʻosi. ʻUnu Paea, tolopu māʻolunga mai. ʻUnu mai ki ai ʻa Sione ʻOfa, hapoʻi kae knock on e pulu mei hono nima. Ko e tau hangatonu pē knock on ia ʻia Sione ʻOfa Tonga. Knock on ia ʻa Kolomotuʻa. ʻIa ʻoku ʻunu mai e fetongi, ʻia e fetongi ʻa Kolomotuʻa. ʻA e fetongi ʻa Kulisi. ʻUnu mai ʻa Joe. ʻA Joe Miseruvati Fisi. Naʻe fetongi kinaua ia pea mo Kulisi Tuʻitavuki ʻi he breakaway. ʻA ia ko e fetongi ʻe taha he taimi ni ʻa Kolomotuʻa. Ka ko e pulu ʻa Raymond maʻa Hihifo. ʻAlu he taimi ni e tautoʻa ko ia ʻa Livai. Mono hifo ki heʻene sekeni ki loto. ʻA Hihifo. Tēvita Manumanu. Tuku mai ki lalo. Kei Hihifo pē he taimi ni. ʻI he mita 22 ko ia ʻo Kolomotuʻa. Tuku mai Raymond. Haʻu ki tuʻa. ʻOsi ʻa e faingamālie ʻa Hihifo. Toe foki ki loto. Kei maʻu pē ʻe Hihifo. ʻAlu atu, ʻalu atu he taimi ni. ʻAlu ki he laine tataʻo. Ofi ʻaupito ki he laine tataʻo. Feinga Kolomotuʻa ke nau puke tuʻu e pulu ʻi ʻolunga. ʻAsi mai pulu ia pea mo Sione ʻOfa. Kae toe tauteaʻi pē fakamaau. Tepiʻi vave pē Hihifo. ʻUnu atu. Feinga atu ʻa Hihifo ki muʻa. Toe kei offside pē ʻa Kolomotuʻa. Kei maʻu pē ʻe Hihifo e pulu, ʻalu atu ki he laine tataʻo. Tokoto atu ki he laine tataʻo. Hā lau, ʻoleva. ʻI vakai ki he video ref. Pe naʻe hā, ʻalu ki heʻene ongo tokoni ki tuʻa. Foaki e tataʻo, tataʻo. Tataʻo ʻa Hihifo. Tataʻo ʻa Hihifo. ʻI ko hanga fakapapauʻi atu e fika. Ka kuo aʻu ʻa Hihifo toe tataʻo. ʻUnu hake ʻa Hihifo ʻi he taimi ni ʻo 19, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. ʻUnu ʻa Hihifo 19. Teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. Hono kiʻi tolopuʻi vave atu pē ia ʻe Līvai ʻo hū. ʻAlu hake, toe ʻunu hake kai ʻo Hihifo ʻo 21. 21, 29. Tuʻu ia e kai he taimi ni. Kei faingamālie pē kai ia. Tuʻu e kai ia ʻoku faingamālie pē ia. 21 Hihifo, 29 Kolomotuʻa. Ko e tuʻu ia e kai he taimi ni. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Mahalo pē kuo tau fakaofi he taimi ni ki he kuata fakaʻosi. Foki mai ki he laine halfway. Hali ua fetongi ʻe taha timi ko ia Kolomotuʻa. ʻOku fakatokangaʻi ʻoku ʻunu ki loto ʻa Ni Savieti. Ko ia ʻoku fika 22. ʻE tolopu ko Ni naʻa ne fai tolopu. Mahalo naʻa fetongi hangatonu pē pea mo, ʻikai, ko Tili ena ʻoku kei loto pē. ʻA ia kiate au ko e fetongi ia pea mo Justin. ʻA Ni, ē, fetongi mo Justin. ʻUnu atu leva Ni ʻo sekeni. Kae heke Malampeti ʻo senitā. ʻE mo e fetongi ʻe taha he fōueti. ʻE, ʻai ke. ʻAlu leva ʻi ngaahi taimi ni. ʻIo, ko e mo e fetongi he haafe. Haafe foʻou ena Kolomotuʻa ʻoku ʻi ai he taimi ni. Kiʻi ʻakahi fakatō mai ia ʻe Tili, Tili, ʻalu e ʻaka, ʻalu ʻauti lelei pē ki he mita 5. ʻAuti lelei pē ʻaka ki he mita 5. ʻE laine ʻauti ai ʻa Hihifo pē. Tolo vave pē laine ʻauti ʻa Hihifo ka ʻikai ke fiemālie ki ai e fakamaau. Fiemaʻu pē ke toe faʻu foʻou pē ʻa e laine ʻauti. ʻA ia ko ena ʻoku lave ki ai, ki loto pea mo e fetongi he haafe ʻa Kolomotuʻa, ko Raymond Moala. Raymond Moala ena ʻoku ʻi loto he haafe. ʻA ia ko e tuʻu ko ē ʻa e ongo haafe ʻoku na Raymond lōua. Raymond he haafe ko ē ʻa Kolomotuʻa, Raymond mo e haafe ʻa Hihifo. ʻAi ke Stanley eni ʻoku ʻunu atu ki ai toʻo e pulu mei he mita 10. Kei hangatonu pē taimi ni ʻa Stanley. Stanley. Leʻo kolo ko ē ʻa Kolomotuʻa. Tuku mai ki lalo. Fakamaʻu atu ki ai e fōueti. Raymond. Fakasio holo e ongo tafaʻaki. Tuku atu ki tuʻa kia Ni. Tolongi falaka Ni ki tuʻa kia Tili. Tili ena ʻoku lele pē mo takai mai ki loto. Siʻi ʻunu mai e tēkolo ia. Mo e tifeni ko ia Hihifo. Puke ai. Ka kuo tauteaʻi ʻe he fakamaau ia ʻa Kolomotuʻa, ko e puke pulu he tēkolo. Tauteaʻi ʻe he fakamaau ʻa Kolomotuʻa ko e puke pulu he tēkolo. Ko ia, ko e tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni, ʻa ia kiate au ʻoku ʻi loto pea mo e timi ko ē ʻa Kolomotuʻa, ʻoku ʻi loto mo Sālesi Polo, ʻoku ʻi loto mo ia, ʻa ia ko e fetongi mo ia ʻe taha ʻi he timi ko ē ʻa Kolomotuʻa. Fika 17. Kau kiʻi taʻofi e vaʻinga ʻoku fai tokanga ki he fānau he timi ko ē ʻa Hihifo. Ka ko e tuʻu e kai 29 Kolomotuʻa, 21 Hihifo. Konga hono ua eni ʻoku tau lolotonga lele ai he taimi ni. Tau mālie eni, tuʻotuʻani mālie e kai he ʻuluaki konga. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Kiʻi taʻofi e vaʻinga, kei taʻofi pē. ʻE, ngali kuo faingamālie pē. Hoko atu e vaʻinga. Ka ko e tautea ʻa Hihifo. Raymond eni ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Tepiʻi pē ia Raymond. Tuku mai ki heʻene kau fōueti mo e tau toaʻa. ʻE, Hihifo he taimi ni ʻoku ʻi ai. Kei ʻalu pē hifo taimi ni. ʻAi, foʻi lele fefeka mai masiʻi ko eni ko. Tō atu. Masiʻi ia ko Sinaipa. Tautea he maaka, ʻalu ki he maaka Tautea. ʻUnu mai ki ai ʻe ʻAkalaine. ʻUnu mai ki ai Stan. ʻAkalaine. Tukuʻi mai ki tuʻa ʻe Stani. ʻUnu mai pea hifo line out ʻi he halfway tafaʻaki ko ia ʻa Kolomotuʻa. Piuleini. Piuleini, lipulu mai hifo. Tolongi atu pē ʻi muʻa he line out. ʻAlu e laku ki tuʻa ki he tautuaʻa. ʻUnu mai ki loto. Pea mo Toluka. Tuku mai ki mui. Ei, ʻalu atu pē fōueti ko ia Hihifo he taimi ni. ʻAsi mai pulu ia ka kuo tautea ʻe he fakamaau ʻa Hihifo. Puke pulu he tēkolo. Tautea ʻa Hihifo. Tautea ko eni he halfway tonu. Pulu ʻa Kolomotuʻa. Lamipeti ena ʻoku ʻi ai ki ʻAkalaine. Tuku ia atu pē he line out ki kō, ʻalu ʻauti atu ki he mita 22. ʻAuti ia ki loto he mita 22 ko ia ʻo Hihifo. Tafaʻaki line out fakahahake. Tafaʻaki line out fakahahake, te nau line out ai ʻa Kolomotuʻa ai. Pulu ʻa Kolomotuʻa, pulu ia ʻa Solomone. Tolongi mai Solomone, puna hake, kakapa hake kia Vutulongo, toʻo hifo. Fakamaʻu ki he fōueti ko ia ʻa Kolomotuʻa, ʻunu mai pē mo Sione ʻOfa. Monoʻi hake ki heʻene kapakau kia Moala, ʻalu atu. Moala, tuku hifo ai, aʻu atu ki ai, tuku mai Raymond. Hangatonu atu he taimi ni pea mo Salesi. Tuku hifo ki lalo, nau ʻunu atu ki he mita 10 he taimi ni ki he laini tataʻo. Raymond, haʻu kia Tili. ʻAlu ki tuʻa Tili kia Ni, toe kiʻi foki mai Ni ki loto ka kuo ʻosi. Aʻu atu ki ai e tēkolo ia. Tauteaʻi he fakamaau ʻa Hihifo ko e tali māʻolunga. ʻA ia foʻi tali ko ena ʻe kiʻi tō ki ʻolunga foʻi tali. Ko eni ʻoku kei tokoto ai ʻa Ni ʻi lalo. ʻI vakaiʻi ʻa e foʻi tēkolo. Hangē te au ko Seli. Seli Lātū. ʻIkai, ʻikai ko Seli ko eni ʻe Toluta. Kāti e kēnga ki tuʻa foʻi tali fakatuʻutāmaki ko ia. Tautea, faingamālie ʻa Kolomotuʻa. Ko e hā e fili ʻa Kolomotuʻa? Fili pē ʻa Kolomotuʻa ia ke nau sikalamu. Fili ʻa Kolomotuʻa ia ke nau sikalamu. Mahalo ko e foʻi ʻaka tautea eni, mahalo pē ko e kau ka lau foʻi kai eni mahalo ʻe 15 ʻi he ʻū ʻaka tautea, ʻoku fili pē ʻa Kolomotuʻa ia ke sikalamu. Sikalamu ʻa Kolomotuʻa, Raymond. Lī e pulu, takai mai ki tuʻa e sikalamu, kei taʻofi pē vaʻe Sione ʻOfa. Taʻofi pē, taʻofi pē vaʻe Sione ʻOfa. ʻAlu, ʻalu, ʻalu. Movete e sikalamu ko ia ʻa Hihifo, ʻosi ʻa e tautea ʻa Kolomotuʻa he taimi ni, kei ʻalu pē. Tukuʻi hifo ai pē, lomiʻi hifo ai pē ʻa Raymond ʻo tataʻo. ʻAlu atu pē ʻo ʻova he laini tataʻo. Foʻi tō hifo ai pē ʻa Raymond ia ʻi he pulu ʻo tataʻo ai pē ʻa Kolomotuʻa ia. Toe ʻunu e kai ʻo Kolomotuʻa ia he taimi ni ʻo 3-4, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. 3-4 Kolomotuʻa ki he 2-1 ʻa Hihifo. Kau teʻeki ke lau ki ai e ʻaka ko eni ʻa Kolomotuʻa. ʻA ia kuo tau ʻi he hīfonga e kuata fakaʻosi he taimi ni. Ka ʻoku ʻuhinga ia ko e miniti ʻe 20 fakaʻosi eni ʻoku tau lolotonga lele he taimi ni. Mālie, tokolahi e kau tokoni faiako lele vai ko ē ʻa Kolomotuʻa ʻi loto ʻi heni. ʻOku ʻi ai ʻa Falemaka Fihaki, ko Mafi Vakaʻuta, ko ʻAleki Taka. Foʻi tolu ia ko ē naʻe tonu ke nau mālōlō pē nautolu ia ʻo talitali feiʻumu mai mei he tafaʻaki ko ē. Mālō, mālō. Kae kehe ko e vaʻinga he taimi ni, hangē ko ia ko ʻene tuʻu. Fai e fetongi he timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. Ngata ʻoku fetongi he hū ua, ʻoku fakatokangaʻi ko Peni Pifeleti eni ʻoku hū ki tuʻa. Ngalingali ʻoku na fetongi na mo Sēkope. Sēkope Tuʻa. Ko ia eni ʻoku ʻi loto he taimi ni. Ka ko Hihifo ʻe tolopu kick off mei halfway. Paea. Tolopu māʻolunga mai Paea. Haʻu. Tuʻu lelei atu pē Raymond. ʻAlu atu ai pē kia Sēkope. Sēkope. Homo e pulu mo hono nima knock on. Kae pehē e fakamaau, ʻai e knock on, ʻai e sikalamu. Tuʻu ʻa e kai, 3-4 ʻa Kolomotuʻa, 2-1 ʻa Hihifo. Siaosi Paongo ko e hafe ia Hihifo he taimi ni, ʻoku ʻi loto. Konga hono ua eni, hīfonga eni e kuata fakaʻosi ʻoku tau ʻi ai. Tuʻu e kai, 3-4 ʻa Kolomotuʻa, 2-1 ʻa Hihifo. Sikalamu ʻa Hihifo, ʻi he mita 10 ko ē ʻa Kolomotuʻa, lī ki loto, toʻo mai e fika 8, haʻu ki he tafaʻaki ko. ʻAlu, haʻu ki tuʻa. ʻOsi ai pē mo e kau tautuaʻa ai ʻa Hihifo ai, fetongitongi atu mei tuʻa. ʻAsi mai pulu ki tuʻa. Kei Hihifo pē. Laku. Tolongi lōloa mai ka ʻoku pehē fakamaau, offside. Offside. Toe kiʻi taungutu, ʻunu e fakamaau ia. ʻAlu atu he taimi ni ki he 22. ʻA e tautea ko eni ʻa Hihifo. Tepiʻi pē fōueti, tuku mai ki tuʻa. ʻAlu atu hangatonu mo e kau fōueti ko eni ʻa Hihifo he taimi ni. ʻAlu fakafōueti pē taimi ni ʻa Hihifo. Kiʻi tukuʻi mai e Siaosi, kiʻi tamiloi pē Siaosi ka ne feinga hū. Maʻu he tēkolo. Tuku ki lalo. Hihifo pē eni. Kei ʻalu pē, ʻalu pē Hihifo. Tolongi mai ki mui. Kia Paea. Paea ki he tafaʻaki ko. ʻAi kiʻi ʻaka fakatō ʻa Sione Vaioleti. Vaioleti. Aʻu fakataha pē mo e maaka mai ia ʻe Raymond. Lele mai Raymond kae tauteaʻi ʻe fakamaau ai ʻa Hihifo ko e offside. ʻIkai ke mita ʻe tuange ʻa e maaka. Mita ʻe 10. Tautea ko eni mita 22 pē. ʻUnu atu ki ai ʻa Lampeti. Tukuʻi māʻolunga atu ʻe Lampeti ki he laine ʻauti, ʻalu atu, ʻalu atu. Ngata au kae ke ʻauti ia. Taaʻi mai ki loto, pea naʻe knock on e taaʻi, pea naʻe ʻosi hiki atu e nima ia ʻo e fakamaau he laine. ʻA ia kuo ʻosi hiki mahino ia, kuo ʻosi ʻauti ia. ʻA ia, ʻe laine ʻauti ai pē ʻa Kolomotuʻa ia. Laine ʻauti ai pē ʻa Kolomotuʻa ia. ʻI he mita 10 ko ē ʻa Hihifo. Mita 10 ʻa Hihifo. Laine ʻauti ai ʻa Kolomotuʻa. Tolongi mai, tuku hifo ʻe Vutulongo. Raymond, haʻu kia Tili, Sefo. Ni, haʻu kia Lampeti. Kiʻi ʻalu e pulu ki mui ʻo knock on, kiʻi holomui ko ia ʻa Stanley. Feinga e tautuʻa Kolomotuʻa, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau faʻa faingamālie lelei, he ʻoku kiʻi ʻikai ke tonu maʻu pē ʻenau faʻa pāpāsi. Pea ʻi he taimi tatau, toe kiʻi vave pē mo e ʻunu mai e tifeni ko ē ʻa e tautuʻa ko ē ʻa Hihifo. Pulu ʻa Siaosi maʻa Hihifo. Tekelele ki mui, Siaosi, mono ʻa e pulu kia Paea. ʻAi ki ʻaka fakatoa Paea. Toe lele mai pē ki ai, nau puna ki ai, feinga ke ne hanga ʻo toʻo e pulu. Tuku hifo ai ki lalo. Kei maʻu pē Hihifo. Laku ki he tafaʻaki toʻomataʻu ki kō. Ki he tafaʻaki fakahahake. ʻAlu hake ai pē mo ʻenau tautuʻa. Kei Hihifo pē. Tuku mai ki tuʻa. Fute atu e pulu ki ai pea mo Seli. Tuku ai ki lalo, toe tautea ʻe he fakamaau ʻa Kolomotuʻa ko e offside. Tepi pē, ʻalu atu pē. Hangatonu pē ki he tēkolo. Tuku hifo ai ki lalo. Feinga pē Hihifo ke nau ʻalu fakafōueti pē he taimi ni. Ko e tuʻa e kai ia. ʻI faingamālie pē tuʻa e kai ia. Foʻi tataʻo pē ua ʻakahū pea toki pea fakalaka. ʻE, ka ko ena ʻoku kei toe ʻi ai e tautea ʻa Hihifo. Kei offside pē ʻa Kolomotuʻa. ʻUnu mai pē, ʻunu mai pē ke hanga ke ofi mai ki he kolo. Ko e hā e lau ʻa Hihifo. Tepi pē. Hangatonu atu. Hangatonu atu pea mo e kau fōueti ai pē. Uikelotu Afeaki ena mo e kau fōueti ʻa Hihifo. Talanoa e fakamaau ki he kapiteni ko ē ʻa Kolomotuʻa. He ngaahi maumau lao hokohoko ko eni e offside. Tepiʻi pē ʻe Uike. Tukuʻi mai. Loto kolo ena. Sniper. Ko ena kuo aʻu ki he laine taʻo. ʻIkai, tautea, ē? Tautea ʻi he fakamaau ia ʻa Hihifo. Ko e puke pulu he tēkolo. Tauteaʻi ʻa Hihifo ia ko e puke pulu he tēkolo. Tautea ko eni he lalo kolo pē ʻo Kolomotuʻa. Mākaʻi mai ai pē ai ʻe Lampeti. Tukuʻi hake ai pē ki he laine ʻauti he mita 22 pē. ʻA e laine ʻauti ai ʻa Kolomotuʻa. ʻE laine ʻauti pē ʻa Kolomotuʻa honau mita 22. Pulu ʻa Kolomotuʻa. ʻA ia ʻoku fetongi ʻa Kolomotuʻa. ʻOku fetongi taha ʻa Kolomotuʻa. Ko Jordan eni. Jordan Vailala, ko e fetongi he kapakau, ē. ʻA ia ʻoku ʻunu atu ia ki he tafaʻaki kapakau ko eni ʻa Lepone. ʻUnu ʻa Lepone ki loto ki he leʻo kolo kae fetongi leva Stanley. ʻA ia ko e fetongi ia he taimi ni ia. Pulu ʻa Kolomotuʻa. Tautea e fakamaau ʻa Kolomotuʻa ko e toloi ʻa e liʻauti. Hao pē ʻa Hihifo ko e nokipeki pē. ʻAlu atu e pulu mo Seli. Tuku fai ki lalo. Toʻo mai ʻe Siaosi. Nounou mai kia Uike. Kau fōueti ena. Uike Lotu. Tuku mai. Kei ʻalu fakafōueti pē taimi ni. Tuku mai kia Paea. Tolongi lōloa ki mui ki he tautuaʻa. ʻOsi ai pē pea mo Sitani ai pea mo e kau tautuaʻa. ʻAlu ki he tafaʻaki ko ē. Paasi atu kae ʻikai ke maʻu lelei pulu kae homo e pulu ia ʻo mo e paasi muʻa. ʻI paasi muʻa ko ia. Pea mole e faingamālie ko ia ʻa Hihifo. ʻE sikalamu ai ʻa Kolomotuʻa. Sikalamu ai ʻa Kolomotuʻa ʻi honau mita ʻe 22. Sikalamu ʻa Kolomotuʻa honau mita ʻe 22. Lī ki loto, takai mai ki he tuʻa e sikalamu, laku ki he tautuaʻa taimi ni. ʻAno ʻakahi mai ki loto ki he leʻo kolo, ʻosi talitali lelei mai pē ʻa Līvai ai. Leʻo kolo ko ia ʻa Hihifo. Tolongi ki mui. Siaosi, Siaosi eni ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Feinga ke ne saiti atu, tuku ki lalo. Fakamaʻu ai. ʻE tautuaʻa ena ʻoku nau fakamaʻu he taimi ni. Hangē ko ha kau fōueti. ʻUnu mai fōueti atu tautuaʻa atu he taimi ni. ʻAlu mei ai Līvai ki tuʻa. ʻAi ki hū hake ai ʻa Seli. Taliʻi ai tuku ki lalo. Kei Hihifo pē he taimi ni, ka tau kuo mole pulu ia ki Kolomotuʻa. ʻAlu he taimi ni ʻa Kolomotuʻa. Kae toe faʻo paasi pē ʻa Hihifo. Kei maʻu pē Hihifo he taimi ni pulu. ʻUnu mai. Hihifo ena. Laku mai ki tuʻa he tafaʻaki ko eni. ʻOsi ʻova mātuʻa ko eni. Lakulaku mai ko e foki ki loto. Pea mo Sione Vaioleti. Kei foki mai pē. Kei Hihifo pē. Uike. Ko ʻene toki knock on ē. Toʻo mai Joe. ʻAkahi fakatō mai ka nau taufetuli ki ai. Holomui ki ai ʻa Līvai. ʻAkahi fakafoki mai Līvai he tafaʻaki ko eni offside kotoa. Lepone. Paasi Lepone ki mui kia Ni. Ni. Lele mai Ni ʻene foʻi ʻaka fakatō. Tali tōmui ia. ʻE tukuange pē fakamaau ia. ʻAlu e vaʻinga. Tuku mai tafaʻaki ko eni. ʻAsi hake taimi ni mo Paea tafaʻaki ko. Toʻo ia ai ʻe Lepone. Nau fefusiaki he pulu ai kae tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Kolomotuʻa. Tauteaʻi he fakamaau ʻa Kolomotuʻa. Tepi vave pē ʻa Hihifo. ʻAlu atu pea mo Sniper. Fakafoki mai. Siaosi. ʻŌ, toe foʻi mole faingamālie ko ia ʻo Hihifo ai. Ka kuo tonu pē ke kiʻi fakakaukau pē ʻa Kolomotuʻa ke puke pulu. Ko ʻenau ʻalu holo pē hela nautolu ʻoku vave ʻaupito ʻa Hihifo ia. Vave ʻaupito e kiʻi timi ʻa Hihifo. Neongo e pani mamafa ange ʻa Kolomotuʻa. Ka ʻoku kiʻi vave timi ko ē ʻa Hihifo, ē. ʻAi ke. ʻI mālōlō ki ai e kau vaʻinga ai. ʻEtau fononga atu ko eni ki he ʻunuʻunu atu pē ke tātāʻi e taimi. Kei taki pē ʻa Kolomotuʻa ko e 3-4 ki he 2-1. 3-4 Kolomotuʻa, 2-1 ʻa Hihifo. ʻUnu, toʻo pulu mai taimi ni ʻa Senofa. Takai mai ki loto he tafaʻaki ko eni, tuku hifo ai ki lalo. Raymond, ʻalu kia Lepone. Saiti ʻa Lepone toe foki ʻaki e tafaʻaki ko. ʻAno pamuʻi mai ai ʻe Tili. ʻOsi tali lelei atu pē mei ai ʻa Līvai ia. Tonu moʻoni e tuʻu holo e leʻo kolo ko ē ʻa Hihifo. Paasi mai ki he tafaʻaki ko eni kia Paea, Paea. Feinga ke saiti ki loto. Tuku ia ki lalo. Kei maʻu pē Hihifo. ʻAlu atu ki heʻenau kau fōueti he taimi ni. Fōueti ena Hihifo mo lakulaku pē. ʻAlu, Kae pehē fakamaau ko e paasi muʻa. Naʻe paasi muʻa e foʻi paasi ko ia. Foki mai ki he paasi muʻa, ki he sikalamu. Pulu ia Kolomotuʻa. Pulu ʻa Kolomotuʻa, Raymond, lī pulu ki loto, takai ki tuʻa ko ia e sikalamu. Toe Sione ʻOfa, Raymond, haʻu kia Lampeti. ʻAkahi pē Lampeti mo e pato e tēkolo. ʻI tō mai ʻaka ki he tafaʻaki ko eni, holomui ki ai ʻa Livai. Toki haʻu mo e pulu he taimi ni. Aʻu Jordan, taliʻi, tuku ki lalo. Kei Hihifo pē. Tuku ki mui ʻe Sani, ui ki loto. Taliʻi ʻe Homo e pulu ʻo nokoni, offside, vaʻinga offside, ē. Pulu ia ʻa Kolomotuʻa he tautea ko eni, mākaʻi mai pē ia ʻe Lampeti mei he halfway. Tukuʻi mai. Haʻu pulu ʻo ʻauti mai ki he mita 22 ko ia ʻo Hihifo. ʻAuti mai ki he mita 22 Hihifo. ʻE line out faka-Hihifo eni. Kau ʻi ai. Line out ia Kolomotuʻa. Solomone. Solomone Aniseko. Lī ki loto kia Vutulongo, tuku hifo. Fakamaʻu. ʻAsi atu ki he tafaʻaki ko Mosone ʻOfa. ʻAlu ai kia Raymond. Paasi fakalomui kia Joteni. Toe paasi atu kia Tili. ʻAlu ki tuʻa he tafaʻaki ko ʻOva. ʻAlu kia Lampeti. Toe foki mai pē Lampeti ki loto. Haʻu pē ki he tēkolo ʻi loto. Tuku hifo ai ki lalo. Tō mai ʻe Raymond. ʻAlu ki kō kia Tili. Tili ki tuʻa kia Lepone. Lepone. Teʻeki aʻu. Tuku hifo ai ki lalo. Tuku mai ki he fōueti ki he tafaʻaki ko eni. ʻAlu atu. Monoʻi mai. ʻAlu atu hangatonu ki he laini tataʻo. Masiʻi ko ena ko Sālesi. Kai, Sēkope. ʻIo. Sālesi. Toe tataʻo ai ʻa Kolomotuʻa. Sālesi Polo. ʻE ʻunu hake kai ia ʻo Kolomotuʻa. ʻUnu hake kai ʻo Kolomotuʻa he taimi ni ʻo 39. 39, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Niu ne fai ʻaka. ʻAka he ʻo hū. ʻAlu hake ʻo 41. ʻAlu hake kai ʻo 41 ki he 21. Ko e tuʻu ia e kai he taimi ni, 41 Kolomotuʻa, 21 ʻa Hihifo. Pea ko ʻetau ʻunuʻunu atu pē ki he tātāʻi e konga hono ua. Top kick off mei he laini haafe ia Hihifo. Toʻo hifo ai pē ia ai ʻe Kolomotuʻa. So. ʻIo, ʻalu e vaʻinga he taimi ni. Kolomotuʻa, Lampeti ena ʻoku ʻi ai e pulu. Tēkoloʻi mai he toko ua, toe fakafoki mai ki mui. Feinga pē Hihifo ke nau toʻo e pulu, ʻikai. Kei maʻu pē ʻe Hihifo, ʻe Kolomotuʻa. Maʻu pē Kolomotuʻa. Tuku mai ki tuʻa ki he kau fōueti. Sione ʻOfa. Tuku mai. Raymond ki tamiʻi fakaholomui pē ki he. Toe ʻasi atu ai pē. Kolomotuʻa ai pē. ʻAlu, ʻalu. Tafaʻaki ki kō. ʻO ia, ko e fuʻu ia vaʻinga ʻi he taimi ni ia. Kei taki pē ʻa Kolomotuʻa ko e 4-1 ki he 2-1. 4-1 Kolomotuʻa, 2-1 Hihifo. Sēkope. Masiʻi tataʻo ena ka Sēkope ʻoku fai ki ai e tokanga he taimi ni. Kae hoko atu e vaʻinga. Ko e line out ʻa Hihifo. Hoko atu e vaʻinga ko e line out ʻa Hihifo, tolongi mai. Hangē tau kiʻi kakapa ʻa Hihifo ia ki honau tafaʻaki, ʻa ia ʻoku ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke hangatonu e lī. Ko e toe mole faingamālie fili ʻa Kolomotuʻa. Pe te nau scrum, pe te nau toe line out pē. Ko e ka ko e ifi mai taimi mei tuʻa. Ko e tuku ia tai pē ki tuʻa. Ko ʻene lava ai pē ʻana ia e vaʻinga mālie ʻaho ni. Ko e ikuna ia ʻe Kolomotuʻa. ʻAki e kai ko e 4-1 ki he 2-1. 4-1 ki he 2-1, ko e ʻuluaki tau ia ʻo e ipu ʻa e pataloni. ʻA ia ko ʻena toe tau hono ua ko ē ʻi he feʻauhi ʻa e ngaahi kalapu. ʻE mahino leva ai pe ko hai, kapau ʻe toe mālohi pē ʻa Kolomotuʻa, ko ʻene maʻu ia e ipu. Ka kapau ʻe mālohi ʻa Hihifo ʻi heʻena toe takai hono ua, te na toe tāpepaʻi leva. Ka ko e tuʻu ia e vaʻinga ʻi he taimi ni. Ikuna ʻe Kolomotuʻa ʻuluaki vaʻinga. 4-1 ki he 2-1. Tau mālie ko ia ʻo e ʻaho ni. Tau fakamālō ai pē foki ʻetau kau sponsors. Fakamālō heni kia Vanessa Heletā pea mo e Talita Project. Fakamanatu atu ki he fānau tangata ke ʻoua ʻe holutamaki ki heʻetau fānau fefine. Raymond Fifita pea mo e kautaha Siʻikaiola. Spare parts mo e auto parts ʻo loto Kolomotuʻa. Kia ʻOtila Moala mo e kau poupou ko ia Kolomotuʻa mei ʻAositelēlia. Pehē kia Mafi Sōsisi Vakaʻuta. Ko e ongo vaʻinga tutuku pē ʻa Kolomotuʻa. Fakamālō kia Sēmisi Sika pea mo e Five Star Group of Companies mo e Finance. Tokoni pea mo e poupou ki he talēniti ko ē ʻetau fānau toʻutupu. Fakamālō ki he Puleʻanga ʻAositelēlia. Nau poupou maʻu pē ki he sipoti mo e talēniti vaʻinga. Fakamālō kia Tisivete pea mo e Matalupe ʻi Maile Taha pea mo Kolomotuʻa. Pehē foki hotau kaungāʻapi fafale ko ia ʻa e Hōtele Nukuʻalofa. Ko e kaungāʻapi lelei ia ʻo e 87.5 FM. ʻOku ou tui pē mahalo naʻa ʻi ai ha kiʻi polokalama fakaʻosi hē, ʻe fakaʻosi ʻaki e vaʻinga ʻo e ʻaho ni. He ko e ʻuhi ko hono fakaʻilongaʻi ia ʻo e ʻuluaki vaʻinga ʻi he polokalama pe ko e feʻauhi fakahisitōlia ko eni ʻoku ʻi ai e ongo kalapu tupuʻa ko eni. Kae kehe, ko e kau fai fatongia ʻa tautolu mei heni, e kau faitā ʻi he tafaʻaki ko ia ʻo e faitā naʻe ʻi ai ʻa Uepilea Junior, ʻAlipate Kisina Junior, mo Alexander Takafua. ʻE foki ki he tokangaʻi mai ʻetau mix mai ʻetau ʻatā mei he tafaʻaki ko ē, pea fata leva tuʻifua ʻo ʻetau ongo, ʻi ai ʻa Mesake Fahamokioa. Pea mo ʻetau timi ko ia ʻo e ʻaho ni, fakamālō atu ki heʻetau kau sponsors, fakamālō ki he poupou, pea mo e kalapu ʻakapulu ko eni ʻa Kolomotuʻa pea mo Hihifo, ʻi he faingamālie ʻo e fengāueʻaki. Ko au Melilau Manu, Houmeʻa. Mālō. Lava hake o timi kata. Te tō me koe me atu ai. David. David. Mālō lava hake. Kātaki ʻo meʻalele ʻo ʻalu ki tuʻa, ʻoua ʻe lele loto malaʻe. Kole ke u hūfanga atu ʻi he talamalu ʻo e fonua kae ʻumaʻā e lotu. Mo e fakafetaʻi he houa ni. ʻO mālō ʻi he kāinga ʻeiki Kolomotuʻa. Kae ʻumaʻā e kāinga ʻeiki ʻo Hihifo. Kamataʻanga ʻo e taʻu ʻo e 2024, ʻoku tau kamata atu ʻa e ipu ko eni ʻo e pataloni. Ko e ongo pataloni eni, ʻoku fofonga ʻi Kolomotuʻa, Pilinisesi Angelika Lātūfuipeka, kae ʻumaʻā foki e pataloni ʻo Hihifo, ko Pilinisiati. Ka ʻoku ʻi ai e fakafetaʻi he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga ko e lava ʻo fai ʻa e vaʻinga ni ʻi he kamataʻanga ʻo e taʻu. Pea ʻoku hā mai ai ko e tuʻunga lelei ʻaupito ʻa e maʻimoa ʻakapulu ʻi he taʻu ni, kae pehē foki ki he fakamaau, kae ʻumaʻā e kau poupou. ʻOku mālō atu ki he fakafofonga ʻo Tongatapu Fika ʻUluaki, Tevita Puloka, kae ʻumaʻā e kōmiti ʻakapulu Kolomotuʻa ʻi hono pukepuke mai ʻa e vaʻinga ʻakapulu, kae ʻumaʻā foki hono tauhi mai ʻa e ngaahi timi lelei ko eni ke nau ō mai ʻo vaʻinga kei pongipongi ʻi he kamataʻanga ʻo e toʻu vaʻinga ko eni 2024. ʻOku ʻikai ko ha meʻa faingofua eni. Taʻu ʻaki ʻene fā hono fai mai ʻo e fainolo ki heni. Pea ʻi heʻene pehē kuo kamata ai ke fetongi ʻe Kolomotuʻa ʻe fai hono tauʻi ko eni ʻo e ipu ko eni ko e pataloni. Pea ko e ipu ʻoku fakamahino mai ai ʻa hono fakafoki mai kimoutolu kau vaʻinga, kae ʻumaʻā e hako tupu ʻo e fonua ʻi hono teuteu, ʻikai ngata pē ʻetau fakalapu, kae pehē foki ki heʻetau fakafonua. Kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi timi, ʻe taʻu 20, ʻe timi taʻu 18, ʻoku ʻalu hake ʻo fafanga ʻa e timi fakalapu kae ʻumaʻā ʻetau fakafonua. Ko ia ʻoku ʻoatu e fakamālō atu. Lelei e vaʻinga he ʻaho ni, ʻaho eni Filipi, lahi e kai, ʻe 40 ki he 20 tupu, ʻoku mahino mai, ʻoku ʻi ai e kahaʻu lelei ʻaupito ʻoua kimoutolu, timi ko eni Kolomotuʻa kae ʻumaʻā ʻa e timi ʻa Hihifo. ʻOku mālō lahi atu Kolomotuʻa, kae ʻumaʻā e kōmiti, ʻi hoʻomou lava ʻo pukepuke kei pongipongia mai mo ʻakapulu he kamataʻanga ʻo e 2024. Mālō atu ki he fakafofonga kolomotuʻa, kae ʻumaʻā foki e tangata pulaki, ko e puloka, kae ʻumaʻā e kōmiti. ʻOku ʻikai ko ha meʻa faingofua eni, ʻo mou ui atu, ke ʻomai mo e kau fakamaau. Hā e fakalakalaka ʻe he ongo fefine, ʻo na fakamaau ʻi he ʻaho ni, ʻi he tafaʻaki laine, mahino mai, nau kau mo kinautolu ʻi hono ako, ʻo teuteu ki he kahaʻu ko ia ʻo e vaʻinga. Ko e ʻoatu e talamonū, toenga ʻo e taʻu, kae ʻumaʻā foki e hanganaki mai ngaahi feʻauhi, ʻo e poupou mo e fakamālō atu ki he ipu ko eni ʻoku tau kamata ʻaki, ipu ko ia ʻa e pataloni ki Hihifo kae ʻumaʻā Kolomotuʻa. Mālō. Fakamolemole pē kau loka kae foaki ange muʻa e meʻaʻofa, koeʻuhi ʻoku kei heni e fineʻeiki ʻoku ne uki mo tō ke loloto e folofola ʻi he fānau vaʻinga. Ko Mele ʻElina Lomu, ko ia ʻoku siʻi meʻa pē ko eni, pea mo e faifekau. Kei sponsor pē ʻe Mele ʻElina Lomu mo hono fāmili, fakafofongaʻi mai ʻa e ngāue ʻevangeliō ʻa e Siasi Tokaikolo. ʻA hono foaki ʻo e paʻanga taki 500, ko e lau veesi lauloto ia ʻa e ongo timi ʻi he ʻaho ni. ʻO fasi mai ki ai, kole atu pē ki he kapiteni ʻa Hihifo, kātaki mai, maʻu atu hoʻo sila ʻaʻau, pea toki hoko mai e kapiteni ʻa Kolomotuʻa. Kunu hake kapiteni ʻa Kolomotuʻa, ke maʻu e meʻaʻofa ko ia kuo foaki ʻe Mele ʻElina Lomu, pea mo hono fāmili. Mālō ʻaupito kau loka. Kole pē ki he faifekau tokoni. Kole atu ki he pule fakavahe fakamolemole. Fakafofongaʻi mai e kōmiti ko ia ʻa Hihifo, fai ʻetau lea faifekau tokoni ʻo Kolomotuʻa. Mālō ʻaupito. ʻO pē e meʻa e fakalāngilangi ʻo e ʻaho. ʻIa, tapu atu ki he ongo tamaiki pataloni. ʻIsiata kae ʻumaʻā e taʻahine Lātūfuipeka. Kae fai ha fakamālō, fakafofongaʻi atu ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni pea mo e fakahisitōlia ʻo e fuofua taimi kuo ʻi ai e vahaʻa ʻo Kolomotuʻa pea mo Hihifo, ko e tauʻi e ipu ʻo e pataloni. Fakamālō atu ʻo meʻa mai e Nōpele Vaea, fai fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni. Ongoʻi ʻe he kōmiti ʻakapulu, sea ʻa Kolomotuʻa, kae ʻumaʻā e kōmiti, ʻe foki e sea pea mo e kōmiti ʻa Hihifo, ʻoku malu pea kakato e fatongia ʻoku fokotuʻu ʻi he ʻaho ni, hisitōlia ʻo e tau ʻi he vahaʻa ʻo Kolomotuʻa pea mo Hihifo ki he ipu ʻo e pataloni. ʻOku ʻikai ke lea e moʻua, fakafofonga atu pē fakamālō lahi ko eni ki Kolomotuʻa, mālō ʻaupito e tokoni mai ki Hihifo, ʻa e meʻa kotoa pē, pea mo e langa ngāue, pehē foki e ongo kapiteni, pea mo e kau vaʻinga kotoa pē, fakamālō lahi atu ko e tau fakaholomamata eni fakahoko he ʻaho ni. ʻOku ou tui ʻoku fakamoʻoni pē ki ai e kakai naʻa nau ʻi Halano ʻi he efiafi ni, pehē foki pea mo e niʻihi ko ia ʻoku nau meʻa mai pea mei he ope, vaʻinga fakaholomamata, fakamālō lahi atu. Meʻa pē ʻoku fakamanatu atu, ʻe fakafofonga sea ʻo Kolomotuʻa, ko e tau tuʻo tolu. Kuo lava e tau ua. Pea ʻoku ou manatu ki he tau tahi ʻi ʻaneafi. Naʻe tauhi Pangai pea ulungia ʻa Hihifo. ʻIlo kimui ko e meimei ko e tau tahi naʻe tō lahi ko Kolomotuʻa. Ko e tau ʻuluaki naʻe ulungia ʻa Hihifo ʻi he Pangai. Ko e talanoa ia e ʻaho ko ia. Foʻi kau tau ʻa taha. Pea ko e lea ko ē naʻe ʻoatu ko e ʻaho ko ia, te mau foki he ʻoku mou home game mo toe out. Te mau foki ʻo toe monomono, mo toe nonoʻo, ʻo toe faitoʻo, pea toe toho mape ʻo palani ʻa e founga vaʻinga foʻou te mau fakahoko he tau hoko. Pea ko e statistika ko ē naʻe fakahā ko ē ʻe he sea ʻanenai, ki he tau ko ia ʻa Kolomotuʻa mo Hihifo, ʻoku teʻeki ai ke mālohi ʻa Hihifo ʻi Kolomotuʻa, hangē ko e Fale Alea ʻi Monomono. Fakatonutonu atu, sea. Ko e 2020, naʻe ipu ai ʻa Hihifo. Mālohi ʻa Hihifo. Ko ia, fakamālō lahi atu kau ʻā motuʻa ʻo e vai fakafonua Kolomotuʻa, ʻe foki Hihifo. Mālō ʻaupito ʻoku lava mai, tau fakalāngilangi he ʻaho ni. ʻE foki fakalangilangi. Ko ia ʻi Fakahā fai. Apat Vaea, ʻAuana, Pum. Fakamolemole atu kimuʻa kae fakakakato e ngāue ʻa e ngaahi veesi ni, fai pē ʻetau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi atu tuku ke mau aʻusia ʻa e fakaʻosinga ʻo e kātoanga ʻo e efiafi ko eni. Kuo tau ʻa homau hua he ʻaho ni, ʻi he ngaahi tukutaha kuo fai, pea ʻoku langilangiʻia ʻa e sea ʻa e fakalāngilangi he efiafi ko eni, pea ʻoku mau momoi atu ʻa e ikuna kuo fai he ʻaho ni, ke fakalāngilangiʻi pē ʻa e ʻAfiona. Feilaulau kuo foaki ke fakaʻilonga ʻaki ʻa e folofola kuo mānava ʻaki heʻemau fānau he efiafi ni, fakatauange ke hoko fakatupu hōifua, ke hoko pānamu kakala atu ki he ʻAfiona, fakataha pea mo e talēniti ʻemau fānau. Meʻa atu ʻa e houʻeiki, ke vetekina e feohiʻanga ʻo e efiafi ko eni. Muʻomuʻa e ʻAfiona kae muimui atu ʻo fakaongo ke fai ho finangalo. Kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke tuku mo kimautolu he efiafi ni ʻo nahili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kolomotuʻa mo Hihifo, ʻai mai ongo pataloni e timi. Hip hip! Hip hip! ʻAi mai fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Hip hip! Hip hip! Tamaiki.